chicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing bune chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete sinyekenene igechigari imeyumuchukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Jumuria nande ne mambengi atokanya na somoro wiru Ensakia lituko nelia Friday lituko le chuma gitarike merongevere na isano motenyo kabere mwakujirubere ne merongevere nebere karabano to kwariania to gwerelia bagelia bana gukwaria ni tunya to koromuruberi Ensakia harine to akore ko lituko le Jumatatu ikalituko lia lero potambe uri ligo chiria balituko lia Free Friday ikaro kwaro le biruge bigono manyana lituko nelia chuma to igiri lituko lia Free Friday karoto ko le bintongo tani ndori kwaira mono ikiara tu abikore ko Jumatatu ko ikalituko lia lero yono to kwira libagelia bene gukwaria asomuruberi Ensakia lituko lia lero nyara ko amuna hintuko ruboniga oika chinsa isato chiabono mambia nyorana karoli tukwe juma turiko change mono nigo tu jutwaria magaseti twaria mangana maya onakora kanite kuruli tukure goro oika boniga boigo tungo jutwa nyoro mogenia se studio ane kalo monyangera goja tu kwanda mangana yo musiki na kyo musiki ogendete gukina me na isko ya gusi ane nande twanya to gotenga keigo bono na ile bageria bene gukwarigania naro kwa manentu go ikomoriona nabokonda gutubwatia sensemerie mitandao Sensemelia Facebook na bagoto nyora Ndizi TV News baga sensemelia YouTube na bagoto nyora Ndizi TV News baigo na bagoto tweet @Ndizi TV News baigo na bagoto tweet go sena bagoto tweet @Ndizi TV News baigo na bagoto ma ekerengera likyao wetera ase enamba yera seskini yao atotebi ngaki obo ngaki kwabo kina kikwero beri tuko liao kera kara kwabo kira bono mambi kwa chakire gasi yao yeli tuko igobono ekero kwa bokire chaka emirimo yawo lakini chaka na intu ya semuro birubu Ensakia me ya Ndizi TV nero bwansu bomo gusinyirana tengote ini potamena tunya kuburi TV ya ekero kwenda sikibao kya gona kote ina agenda sensemelia mitandao aibeka chibando chiao na agenda sensemelia YouTube tonyora Ndizi TV News boga sensemelia Facebook na bago tonyora Ndizi TV News ende kwa tobwatia kwa bwati mirobiri itobuya ngo ekya chibiche chiko wojeni gochiri chingi mono chi asiogete kurwabo kerto ne producer ito Choni Kebati bina potambe redariane Brighton Makori na nche ni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita ekero twa kwariganirie lituko lia Friday unoyo mintate everything nyara kuirorera kurende twa kwariganiria se mambia ya bono tobe nae wika chinse soto chabono mambia igando nsia soto bwate kurwa tutumere message ya ose SMS egaro totabinga nkayugo tubwata kurwa na ndenga na kikwabo kire mbarabia ba oganiretie ejumengia bakoriroka members day igobona twachire gaiga tokore buna butambe buno yo mintati kire goteba tome SMS wetera se namba yesimi era se TV yao wage nambe yona boko yetumeka gutuma message wetera senjira ya WhatsApp emitandao no tulegale buno yo mintati aba Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News YouTube igono tulikira se na ande keroga neti kuru kerengeri kiao na boku gituma bwango iga kero kende noga neti tutarire no tuligaiga asamaga cha New Brighton apartment epale ne kurwa kisi Kisumu abu no tugutuka igo togenda mu ikomore na mange agenda tokorekana imense to ya Kenya imeyorgongorwa gusi siasa chia gusi buna bana siasa bagenda te kwirubiria eri kurigi birogo ao ase obachori bumwako yo iga no baroche kero kende goikiranira se mesangirekano yabo iga baraina bange bagenda to gwesokia anena mono nyena basae besokire asegetie kyo tokogenda siasa chinse to ya Kenya amangana yobora yobona bwense na agendreta se mesangirekano ao GNDC chinyinge chigenda tokoreka sensemo ya Bomas of Kenya imemocho Nairobi
komanyang'ana kiebia mabita keire kweroberia bosibo bochori bore bosio onyena mang'ana aliyo ko register membership ka ababwatani bebiama ao gose bali bachire barosiri obwamo mbagenderete kwe register egere bachake bena mang'ana yechi campaign na siasa y'umwaka oyo iga boiga mang'ana y'obachenu na arota tigirima yago mwancho murigereria igo na mange agenderete tocho kumenya gwetera senjira ya magazeti igo twago kwanire kigima koruge gase studio ekaro twachakire litengo liete ekaro twachakire ekebago gitu bono mambia na etogote inga kabamo na intugwika omwario ekero kuna kwerubiria kugenda sekebago kiri tukulia rero kulenderero Friday abange nigo bakwenda batimoka nonye ne chobisia bante bagogete nga members day tukuliko era chinsa saa 10 igoro litukulia erire lia ijuma igo twakwareganire kegima twagokire ko bamo naye nande tusange bya mono mwensi tobamo gwiko mwario manjo muri na mange tukorera ntia semesa Ensakia bono mambia yana na maga korokanete kururi tukuligoro nyure ne kyombekerigia FIFA anganya deke go suspend go sikego tenenia enkoyo ense itu ya Kenya so waka enkoyo asijinse se enkoyo ose FIFA ya suspend international football competitions asense itu ya Kenya kolengana ningo baru toroboti uruso watu ke toroboti urubotuko karabone se itu ya Kenya ya teneniwe ase gosori chingo yo nene chiricha isiko gendo kirete bona sikutwara obwa igoro yengo yeito ngakyo semerwe ngo yeita sense yetu ya Kenya ngakiko kugenda bosinyoro na sense yetu ya Kenya kungusana nang kwa machikorore kana ase kiombe kirite netengo yo ime ya Kenya kigirete mbako umuraibwa bwe ngoyo nikimwendo agateneniwa emerebo tukabe committee kiateke kabikwa kolende nigo bono FIFA igoro ya bwatu kutoroboti na bono nigo yatenenirie ense ya Kenya asichingo yisiko goika amanganaga yanirwe ali agendete gwitana na uboteneri bwengo ya sense yetu ya Kenya yungati ya tukwareganete asemambia bono katochiko gote bingi yakorekanete na ndengi ekero Kenya yateneniwe ingi kirengete osengi gochi kokorekana ekero Kenya yanyare kigoteneni kurwa samangana yo kwa kachingo yo anekiri cha isiko bono na mange tukwareganete Mogaba monentwe ego ikomorinyana oyore maega yo kwaletera chibiche chingiya ni gale producer yeto John Kebati yekarotoroje timu ende to kabisa kurbono twachakire bono mambine sponi nyamete no ale ime yumuroberio kyana ba roberi akoramne Ensakia ngo ikirere ero yawo chasole buya asesimi yawo chibiche cyawo ikera senjerera endonge yo kaba monentwe ego ikomori ende to kumanyi amange alito akwaraniri litko lialero igo tomo chumbe yawo totenga kikwa bokire ngakiwasoire kibao kyao nandenga yole insemo kie yole nkisumule migori yole Nairobi yole andonse asotorire tiko no embali baturire kura chinse chamaiko nigo tokubari ne asomoro berwe Ensakia kyere Ensakia niyo yachire nguma ime yagitaseni kyao kya Ndizi TV nero yoka iko kotura mambia kyara mugusia ate abunenyo ya mambia metinengia ne litko lige nigo rikorekana mambia yobono tosuka kabamo na inte oikomweli mancho muligereria de trenda sense mende studio karoto koirana tikatwero bilia tukumenyenga na raliare asa magazeti yetu kulia lero le juma echitarike 25 mutinyo kabere mwaka bwechiri bwibere na 22 Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanye tundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurubugarari bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yo gukorera ukobara guse theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi bwigoro muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbobwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo
babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson n'ekindi kinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena ku C Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato Kisi Eye Hospital, macho bora, maisha bora. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icukiyaga kirasingira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya ase kikuni cyaye kibwate chi carpets amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony icyukire asukunyerembeo ekeruligireti getunwa kyamanga chinyumba cyokorara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinywerete chingare na boigo kibekire chi wardrobes chicho ne kibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire tiles na kubiko bukinu bwigoro kigima ase chinyumba cyukire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko asikitangi ayatari ko eranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba cyo nigo kiri ase highway ya Kisi Kisumu ubusio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba enoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba cyekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Naendo mwanchi muligereria ogendreta ko meyo morobuli bwensa kya morobuli otire nkuma imena isiko yorogongoro busi ase tukuligereria mangana mange mangana siasa na magenderero bochenu chisemi lichiko amangana yabateri baito bachire nkuma sorogongoro busi igo twakwareganirie ekerobono tutete kwira sa magazeti kolende ntwakubolinga nabo gutuma ujumbe wetera sena mbaya SMS eyera se TV yao kwasugwetera senchira ya Facebook ototebienga nga yoto bwatete kurwa chinga kibune chiga chiabono mambya bagote bali tukoligiye likororekana mambya amayana lyarorekanire nonyo kendu bole isiko bosinini na senginjobie yebisyo byembura eyatwete kurwa igoro botuko kwagosoka beka chibuti kwagosoka beka jacket yao egere obeliberera ikiuno na kero kyo ni kebe karonkuligeria kurwa sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News akolika agoteba kurwa Ongangi Francis Koroba agoteba kurwa presidential escort na otole pamoja na banyanyimbo bonsi baikoba bomachoge chache agoteba soire Maturi Ondieki agoteba live stream from Doha, Qatar to my motherland bomachoge burabo constituency itongo seito na onda imekomo mbiamono sana bombali bagotoma gwetera senchira ya Facebook Ndizi TV News na haya tutigwa magega atumetuyo minto gosibato miro naro kuruna babaneli le monda ote akuru njenga agote ano ale me yomoroberio ote ana kurun sinseme joni gotore were represented osani go were represented ebnali kirega H young hitmaker
agoteano alime yumuroberi kabisa agoteana nkwani Sara Ntita ne producer yitu John Kibati uyakrukuna Hechang itimeka no agotea balime yumuroberi nando so irime kabisa Evelyn Monda agoteano alime yumuroberi bu Ensakia kurma kurtuaga chagite na ndikartoga ndete agoteano alime yumuroberi Edward Momanyi kurjinse machiri cha matuno agoteano alime yumuroberi Jared Momanyi nere no alime yumuroberi Nyaega Afena nera agoteana yaya no ali ime yumuroberi na gukuna new boy nera agoteana no alime yumuroberi na Mary Kemuma agotea bana nere taratibu magega na gukuna Apostle Steve Nyareru nere agotea bana alime yumuroberi abungati yabari bandate gutuma uchumbe yabo karba agoteana no bale amo ne Ensakia gusini ko baso irime Ensakia kurubono mambe sakalia gichana nera agotea no alime yumuroberi maraika bwechire dio amenya basweti yako maraika bwechire dio amenya basweti nera agotea bana no alime yumuroberi bu Ensaki chones ogamba nera agotea taratigo maiga no ndeime Ensakia aisabera nyambeka nere no alime yumuroberi nara nero kuna maranga sabrun nera agotea no alime Ensakia taratigo maiga na ntarigo tugumaiga no ali mpaka enkoli mpaka twakorire abungati yabari bandate gutuma SMS cyabo sujumbe yabo gwetira sensemeli ya mitandao nsema ya Facebook kuna nsemeli ya Twitter baigo nseme ya SMS na genda gutuma karangel kyao gwetira senambe yire siskini yagurabo Esbon Nyamete na genda tukuligereria Ndizi TV Henry Isabuke agoteba korwa chuka igamba ng'ombe igamba ng'ombe constituency agoteba nonde ime Ensakia political penicillin agoteba ekia tata Sara Sarange agoteba fashion mwikaransterera agoteba biroge bimbuya bire kabisa keitata na bakubuli go yo political penicillin yakuri gukora chinsemo cha burabu mbiamono sana kwani omurugiogo amona abana na ndegendera kuligereria Ndizi TV Samson Oroswa akuligera gukora chinsemo chiogembe gutuka ime yabo machoge church agoteba nkwaniri tate Vansongendi na mama Jane Barongo agoteba no tuli ime yo murubiri wikomo elio tindiko mwebo murugio ye Rose Nyaboga agoteba tumeingia ndani Chris Orina kurwa kama kawaida kura chinsemo cha Kitengela agoteba kwanya Chris Oyunge amono mosubati Esther Ongwai na tuli ime yo murubiri kurwa chinsemo cha Nairobi tagoteba mbia mono sana abo ngati ya bali bagenda takulika gwetera senchera ya WhatsApp buna no bali ime yo murubiri ejuma yelitko lya lero Kennedy Gisemba agoteba we are watching Ensakia mbia mono ase programu ingia asante Sara Brighton na Kibati and all this morning mbia mono sana Kennedy Gisemba tuwakilishe chinsemo chiria ande tukwaneli balibonsi bara mashabiki kurwasi chinsemo cho cha diaspora laba ni onami nera kujisema jeje Minnesota agoteano alime kabisa tarasuka don alima turigiritia senjerere ndonge ema ambiengi ya kuru ugaiga na ali umete sense ya America bande bari baguchikorara boni abande bari babokire mete ne botambe ngote na sete bwekaini bari baguchikorara boniga bari katikati yeli tuko ande bari babokire buna influence yeto ya Kenya twabokire kore na bari bagoteano bari meyo muroberio laba ni onami agotea kujisema jeje Minnesota agoteano alime yumurubiri Ensakia na genda utumeka ngerkia autotenka yuturi kuru enka yoto bwate kuru ne timu eri etapana kosa nena mogoto mochume eno motote bina enka imu bwate tetariki eri kuri alero anene chumo mede na dikwariga ni weekend abantu bande bagoteane weekend yaro ya chakire abande mbare okonyana ba chakire weekend eri ko ri chuma na ande umete na ichume ri ko bali engake engoma chinsa jo njiri lakini abantu majara goteana ichuma eri kumachiko kwenge akeigo na hando nyore na gusia nene litukuri ichumeli na dera abantu bakwani abamwabo tugutuma magombo ya family gusine chiama tijirisi tia abamwabo kyarorongorwa gusia nene rero nalio konyora amatangale asebinyuro amatangara mangi kwanyora na no eni town yito ni iguchura konyora na abantu nali bakrusi bali babasiriria simocheri kubaira kabachikobaeni igo Ensakia tugutuma magombo ito gocha family jirichi asiria abamino gobono twaro bolemu na twero gosemeri na tatnesa karairane na toboli 20 no mbali batonyorire na botuchukumera na
karo nyasa kwirana wonde twenda gwikasa magacethi ni turire na nari airoborido aserituko ria rero na butambe ni ngotware gacethi ya The Standard na inja se koboko kwane ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gacethi ya The Standard ngana riire oborito goceri mwamu nigo rikorekana buna ngakisagana tiri aftershocks after moyego korekana sense meli ya sagana ukarakusagana tiri oyukaranwa no murai bwense uru mwe Kenyatta bono nigo murikiwe gacethi amurikeire akorra inki kyanya ndege korekana gesa umusangano yunya korekana rituko ria Jumatano asense meli ya sagana osa sense meli ya centro ekero murai bwense aigeta sense meli na gukwanira abantu ba centro anene na kubatebuna ni chingaki Raila Amolo Odinga takire kwa uribaga rikobo murai gatana sense yito ya Kenya bono muriki na murikirete anene na araria kagere gochigo korekana osena araria korekaninde gesa chingwana chinyana chigukwano kuru asense meyo na boigo agateabuna meroberi kebekire iri kwene kebuna chingwana eji umurai bwensanya ka ukwana alinko ikirana chire anene asense meli ya simio ya umoja na bono ni go muriki ateabuna ni go bono korengana no musangano yugo sigisa umurai bwensa kwana ni go bona matuko arobereri matuke 30 umutinyo yo mumugima asebone campaign etakere kubwata inze asense meli ya umurima gose Mount Kenya boigo ni go bono yarekandebuna abarai kuruchinse meje centro na kibebeke ange anene balba komoko boko murai bwense Uhuru Kenyatta amo no murai bwiki amagyara Raila Odinga iri kwena kebuna ngobutora baramaguru aka yomokonyi oye asense meli ya centro gose koke chinguru chumurai kiamagyauda oigo yoro mokonyi ubu murai bwense Dr. William Ruto asabana babikire meroberi ngaki boigo umurikina narigere tingaki Uhuru agokora campaign na omurai bwiki amagyo Raila Amolo Odinga boigo mugari kwega sete asebeje na murikin tangani kabisa na murigere ngaki ibono ngaki Ruto nere anyarika ukwana iguru yugo teba na retari gukunya kumwiraniria omurai bwense iguru yechingwane echo sate bina yaya murai bwense nere nabwate bosibole go support go sibugo sira onde bwenzi boigo murikina murikete ngaki Ruto na eraro bereti gukwenda senseri ya US na UK erigo jugo kwa etribu yaye boigo ngaki murikina murikirete ngaki ekiamagio DM turu asimio ekiamagio DM ngaki jugo twaro musankano ye litukulia mambia National Decret Conference litukulia mambia asebo igo chupiri ne erigo jugo twaro mukutano o ye litukulia chuma pire krobanda tukwana chingwana hayina aramurike ire asebeje ntangani kabisa igoro ya sagana tiri aria jakiri kwena kiwe kulende nanda asebeje ntangani muri kuga seti nari getigoro ya Russia na kigeta sense meri ya Ukraine na koyego samono ekero yigetororo na koyego samono ebigijane chodra abu asebeje ntangani ekere korekana ngaki Russia yigeta sense meri na kuruta makombora sense ya Ukraine boigo asebeje ntangani taracha nere ya nyardege kugwa sense meri ya Kajiado ekerobone gotebe kanuni tarache iyo ni go ya kacherwa chi milioni 100 korende ni go ya bunegete korengana mburi nyinge egotu ayo naro epeche ntangani murekirete nande naro ale meye gasethi ya The Standard karoto go chase gazeti ya The Daily Nation peche ntangani kigima nebicha yo murai bwiki amakia ODM Raila Odinga oyobono muriki aboletinga prophet or project yani no mubani gose ne project ya serikali na bangi bacha kire gukwana nande gakobolinga na keikirete gabo Raila Amolo Odinga ni garo mwana Jaramogi oyo kabero mwamererio manene bwa serikali egento arusetie asamanyinga tatu mwaboki agenderere guika bono iga kurende guika bono ige bintu nigo bikororekana bya chenchire abwase bono okoboria kirgo kyobora ibwense bumwako yo iga abange bakerorere kitari ekiabutambe litukulia rero emesangerikano ibere ere mamincha gusekero musangirikano guche gukorekana kubwaye asegi karokera toke asekia makia ODM na boigo Jubilee ligo kwanira mangana aho bosio bo musangirikano manene yo guche gukoreka chitariki 25 nemo nigo bone musangirikano yo guche gukoreka so mucho Nairobi abwase bonsi babere bale ne kirenga kyo guche gukwanira mangana abwekaine ekiamagia Jubilee ne ekiamakia ODM mangana yo aguche kugosa abantu nigo bono Raila Amolo Odinga
anyara ko bagakwegwo koboko no muraibwense omosike Uhuru Kenyatta na babwatani bande korwa sensema ya Mount Kenya abwa somusangirikana okoreka sensema ya Sagana angechi county 10 babwatani ao no balinge abwa somurai amwendosi Raila Amolo Odinga guchikorwanire kero kibo president bu mwaka oyo iga abwechiri 2022 mugano oyo oyo chikwiraniria gusenganigaro mubani gusenigare project ya serikali na bokwenyorera gazeti ya The Daily Nation wesomera se page ya 4 amone page ya 5 Waigo amakonyi bumuraibwense abwabo na moiraniritie Uhuru abwasa tebire bononga okumwendo square Raila Odinga nkulike gosererio kenene kucha goswana na nobo bwibwa ya Ruto asobochori obuguchi gokoreka yani nigatebiringa mbobwati bulito bonde bwensi otebanga nyarebe nere nacho reiro burai teminatingo boirire asengenjo muraibwense nere no mwana inchi okawaida nabo akochora oliatagete achigusira sobochori kurende korenga Naruto otabirenga kochoru kwaye nkoraswana na ande ninche kubwa ase chikura chinyinge kigima in fact around entanga niyoka sengenchuri chivo nigolire asaba Kenya mugano yo Naruto akomokwanira muraibwense noero no gutoka ase page ya 12 ne page ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation egerebwe somere ase obwagale page ya 12 ne page ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation mangana ritwa kwa na ase gazeti ya The Standard ya monekeire mono nigo yanyora ase page ya 4 yanyora ase page ya 5 no mone gache ne page ya 5 na kabere habuno konyona mangana yugoro ya sagana ngakisagana bono nkikia ireire gose nkikia imokire kurwa sumukutano uri otogete kurwa sensemo ya sagana wega ase gazeti ya 5 ya The Standard page ya 5 nomo nigo bono abaraibe bobo ba Kenya kwanza obukoragwa no muraibe kiama kya NSM ndabandi amo no muraibe kiama ya Ford Kenya Moses Bitangura amo no muraibe kiama ya Huda oyibo igoro mokonyi bu muraibe ense Dr. William Ruto panyade bago singere na hote abuna yaya Raila nigale project ya serikali sabatena Raila ni government project ya sabono banyade bakubolia ba Kenya na yaya banyade bakwange project korende banyade bagwaka chikura gocha sabo mobwa Kenya kwanza kukwana lituko lia igora bwa sensemo ya Kitui county ni wabona banyare bawo tena yaya ne chinga cyuko wa Kenya kwanza libaga irinde banyare bakugamba karwaro jene no barakonye mechando irire asense ya Kenya boigo nigo bateruna barabumbali go chikunya koiraneri umuraibwense kolengana na mangana ali akwana sense mo eli ya sagana kolende nigo baochi kurenga ikirenga kiabo gyokotebya ba Kenya ngakibata gito chikuimo kinse ya Kenya na gochibosio gose future ya Kenya niririye amarorabo baote abuna nigo bono bibangire gochikwena kibuna nkoira baro bogambi bwense ya Kenya na kwena kibuna aba Kenya ngokonye kabale boiga sebeja gatano na kabere nigo bono abantu bali bakomoko boko omurai bwense mukonyi bomurai bwense William Ruto kurwa sense meyo bakorawa no mu na digati gashawa Kimani Ichungwa amo na Irungu Kangata kurwense media center na barabuni go bate na barabuni go ba murekeire anego chikora na kuirira ense media center ngomo ero koboko mokonyi bu muraiwense Dr. William Ruto asabaro bate na barabu mbara nyagaribu no enkwa na yumuraiwense ya kwana sense media center kulende abani go bate na baroba abekire imiroberi ya bene kwena kimuna nkoira bali chikora kurwa sense media ya centro yo mangana yo siasa nabakwenda kunyamurikira sigasedi ya The Standard asebeje ya 5 nomo ya 5 na 5 na kabiri ndunya yo kumanya nkia barayi bawo kubona kurwase ensemelia ase pejere motumo nchumurigeli ya gazeti ya The Daily Nation na mangana yense ya Russia amona Ukraine aliyo mintatanga na goteba abwa sabantu batano na babere banyartwa bagusiria magimabo nabande kutigirwa chinkoma maega ya Russia gusagana enseyo ya Ukraine ase obotutukano bogenderete kuba unchukana na nigo egotebekana nabo era chikoba bururu gusina bera chigwetania kerengo onya kinde nkego koru utanga chinse chiga ibere kurwa ase conflict gose ase chinkwana bataigwa naini igonga enche ente kena bokera chikwire no nense ito ya Kenya ukunwa anene mono ase bintu biri bakorusya kurwa ase chinse chi Russia
amo na Ukraine ne bintu biri bakwira guchiaroro ase ng'encho bono ekero obusagani bwachakire kororekana nabo exports biratenene na imports biratenene na igo kuirira obugima kugendera gokonga imense ito ya Kenya ase bintu getigete gukina magori bintu buna maguta amo no bukuma gose ugali buno murikia kulika gigaiga gatie binte binge ekero chinse echo kiragenderere gutwara lioma na gosobosagani igoro yebyombe bya NATO korwa sense ya Ukraine bigenderete goswana na ense ya Russia korengana no muraibu ense ya US omo President Joe Biden nigobona kwanirete engane ejo abwase amochirie ense ya Russia asogosagana ense ya Ukraine abwasa tebirenga abantu nigo bagwenerete gukwana nandi nikagirenga litkolia rero na nyara gukwanira aba America igoro yegekorekyo asense ya Ukraine boigense ya China nigo yatebirenga iya nyara ko bagi konya nimanyete nga ense ya Moscow agose ense ya Russia wetera se capital city ya Moscow mbabwate chi concern iguru yoborendi amonense ya Ukraine nandi nigo bagotebanga mbagamba omo foreign minister bwense ya China mbagamba na omo foreign minister bwense ya Ukraine ya Russia abwase banyarwa bagotebanga omochando norororo kurinde ense ya China gatebate kunyarwa bakegwe swana ni kwanza nigesigete amangana yemebaga yechinse echo chinde kurinde korengana no secretary general we kyombekia UN Antonio Guterres nigatburiri ense ya Russia guteneni obosagane asengenjo y'abantu bamenyete asenseyo boigonto arucha abakenya bande bali bamenyete asense ya Ukraine bakuriranga bono iseko genderera iga magima abona barasa konkurende gwetera somo waziri of foreign affairs nigabuletia abakenya bali baregalia ochaka koruaroro boigo abantu bamenyete me ya Russia wetera se omo president bwense ya Ukraine negabate abeti bachake kuirana nkasobo asengencho y'obusagani obugendereta samange abagwesomera ebweka se gazeti ya kabere yani epeji ya kabere amone peji ya gatatu nero eirobolito asemambia ya bono ninganeriria Russia na Ukraine nigori robolito na boy gasi gati the standard ase beji ya 10 ase bono emorekerete buna Russia nigo chikwerera ko nyegalia ense ya Ukraine ase bono murai monene bwense ya nyalika ko mocha ense ya America boy gasaje woni na kwatana mbaya swana na no bosaga ni ubu Russia ko roja ense ya Ukraine nigo bono okorekana chinseji nigo chitakere nigo chiata kirgo temana nyere na chinseji kirensingo takere koliya ingoko bo monyangongo asense ngima nyere na chinseji subabawa ko ngenda takurwanda mangana subabawa karense ya America go swana ense ya Russia nensi ya China chigendete ko ligeria ngota kiro montate ko kwerwanera ngota kire ko bo munyangongo yense kolende niko bono muraibu ense ya Russia anyarega kuwoni go siga komotebya muraibu ense ya America una ya tanyara ka go swana na mono iguru yobosaga ni bogendete kolengane ni gautana nigo banyare ba kumia mono kolengane no muri kaseti ase kaseti iyo ya the standard nigo na kombete go se na murekerete ngakia chinse jichons chiro verity akijibwate no na machoni erelie bwata machoni amange erelie bwata banyanyimba bange erelie bwata chindega chinyingi na erelie bwate ebi5 binge biesegi emuri kibuga seti na murekerete agateba buna ense ya Russia ikorekana nige bwate obonyamasyo bonene asisegi kero muriki amurekerete amangana mange no na bantu bali bakurwana ku jinse mecho machoni erelie bwata machoni buna bonense ya Russia nige bwata machoni gwetania jiribu chimikianda nige bwate abantu abakera bakombe anense ya Ukraine ebwate jiribu chimibere boka kolengana no muri kibuga seti wabono nense ya Kenya nayo yatwariro bwaba ngaki abakenya bari munyetaria nindagererie koroswa sense ya Ukraine isige kogendera nigo turaji komia mono kotugarita sikasiti the standard ya CBJ 12 nigo bono murai mukonyi bo murai bwense Uhuru Kenyatta ago chikwenda sense ya US na UK asago jukwana chinkwana igoro ya foreign policy democracy na mangana ga finance igoro yo kugamba na mangana yo possible democracy igo na kagere go chikwenda sichinsechu amo nababwatani ibaye bali bakomo koboko ilikwenda
kimunango ikara ase ensemeyo ekero anjire tune serikali na bono na bagutara guchinsi chisukunyure buna mokonyi murai bwense na atwara obokongwana ne karatare ko bakiriadi gose gwanjirwa basoka guchinse cha isiko igobono mangana na bokanyora ase beche 12 orore na kiruto ne rero bereri gosoka guchi ase chinse cha isiko boigo ngaruto tikarte ekonondi gitiko chigo kora mai kwa sara nere omorai bwe omogwasiri bwa mangana bwe semi professor Church Magoa ni gobono anyarire kagote abuna amatem na bago chokorekana buna arobereri aseboigo abodiri ebyombe biri bya Kenya Union of Teachers amo ne kyombegeria kupeti ku withdraw amangana gose kwerusia se strike gose mogirori batabararina ko kibari gukwana iguru yo mogomo yo bono igo nigo magwa babodi na yaya egente kebese kwanda mugiro iyo baranya bago teneni gose bago turwania matemu ayu arobereri gokorekana ase ense yeito ya Kenya professor George Magoa litukuri garuni gare ngase county ya Nyamira kerali ngamanga aligerete mangana CPC ebirasi bente kwagajwa boigo ni gachete kuikase county ya Kericho ekeraenderete kurigereri ngaki amatemu arobereri nebirasi biri bya CBC ngaki bigenderete kurigereriwa onsi ayo mwanchu murigereri agagendete kuguchira kwetera somoro buri Ensakia ya Ndizi TV togenda sense moende studio karoto koirana ntogenderere kuna gukura kodira na radio irobolito asa magazeti yetikolia rero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inyaisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukanye chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing guseko bekeme fridge ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eyemukianda inyeisano enoti inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Biama naendo mwanchu murigeria togendete ko baime ya magazeti asumuru buri Ensakia ekero tutigarite chidaika nke sana
egerto kure kurwa sama gazeti elitukulia rero kurende yo mintago ntainga ororire chi message gite chia mochirugo chagaiga andi goikatora chirigereria aside KM hasabari banderete gutumbanara kuruguna Bernard Kabeta agoteano ali kurujise majirichia ogembo matongo agoteano ali ime no murugio ye Ruth mamu mwabanyanjira Kabeta mamurumu abo Richard Kabeta nyambe Kabeta Marisera chikasi nchia Dan Dixon Boas n'abantu bonsi bamu abororo enkima agoteani agotoma pore yae gochiase ogosira kwa mama Ondigi omune na Murias tune omune na bamwe abo abantu bonse kurwenseme yakwateana nigo akobatumira engora asuko musiria oyo sirete akoruguna Ondigi omune boigo Eriki Osoro na ateano alime yumuruberi kurujinze mochiri chia keumbu litaro ateano alime yumuru umwane mboshi agoteana Katambe kakisonga toka Nyakiogiro chiduka oyateano ale kurujinze mochiri chia Nyakiogiro ateana akokachua Ensakia Katambe kakisonga ateano alime yumuruberi bono asebali mandate gutumachi SMS chino falini mon la chuma sam ateano balime yumuruberi oika enkoli kabisa bagoteana mbali kusukasara mbia mono asebali mandate gutumachi SMS chino agoteabona no muri ime yumuruberi. Asante sana Divina Onkeo agotebana agendete kurigereria kurachinsemo cha New Jersey na regaiga nero kurigereria kwa Texas akorokwa nere Caleb Mwetu imbia mono sana ni amate yaye asokwendera kurigereria Ndizi TV. Asante sana Maria Ugao akurigereria kurachinsemo cha ugembo chiduka agotebensa kiambia mogocha andikwani amashabiki onsi Ndizi TV na station to kurigereria ebwate mirobulio egotosemi. Asante sana Maria kurachensa mocha ugembo na mashabiki onsi balimogendereta kulika gwetera senchira ya WhatsApp nara nere kurujinza kurwas utumire gwetera sense mo SMS na mbiyiri gurawa gotana umwari muchare dinyairo kabukere Kabukere Nyaramba niko tuned kabisa oyino mwalimu muchare dinyairo agoteano ale kurujinse chiri cha Nyaramba ime yumuroberi Jackson Makori osinde kurujinse chagesima nesema ya matutu agoteano ale ime yumuroberi obokire no arasi TV ya Ensakia mpaka chinsa togokora ama kwenda nera seke bago kiaye umwalimu Simeoni Ogeto nera agoteano ale ime yumuroberi agendete kunya kweroberia anene ekero agoswa ekirasi asomi abana bono mambia ekero agoteabuna nigonera abogete asinjira erendo naye mwanju murire tutarakora endera gutomekera ngerkia gwetera ase namba yero skin ya ura ubite togesome tumanya kikwabokira ni akikwaroberie lituko liao igo gendera gutoma uchumbe yao kero mbwate gazeti ya The Daily Nation na njini ngombwate gazeti ya The Standard ase amangana amurikeire mono anene asense yeito ya Kenya bono ase abakumenle ase awardre bosaba MC banyarire bakuboriwa kubeke miroberi na kwene kyabuna ngaki bagochiko ene kyanga kibakora kitamu cyabo buya anene krabade buna nirbiye banyarire bagokorera abana inchi miroberi eri babatebeti ekero bagotebuna anene kuruji county murikia tetebuna nigo asinare bataraikirania magani ya bantu korere nigo baboribuna amatuka yatigarete banyale bakoikirania imiroberio eyo balireta abana inchi ega sikia monenja mukorigana murikwe gasite atabuna mitinye etigarete mekei kuja sobochori omonto ore serious gose utagete goikirania magendero nabagoikirani korengana ne supplementary budget ichanya chigosoka ase county Oigo ase gazeti ya The Daily Nation ekigambiro ime ya milimani nigo gyaunchugete na koba ase ensemo yebirero maega yabairi n'abasani babana bali banyartko bagusiria magima abana bali 10 ase skuru ya Moi girls maega yo morki woyo muguchaki umuriro abwasaba iskabo 10 banyartko kusiria magima ekero omo munachebi na korwa chinsemo chakajiado omo Justice Stella Mtuku arweto kuna cha ase omwana oyo bono egwikire miaka 15 ngakieri nigarenge miaka 14 iyo kabakongwa ase kigambiro kumonachera egesibo kebwenerete maega yogoteba buna nigarenge maina ekera ikirenetie ekebekyo kurenda bono bero monto maneno ikire miaka 15 nigo bona mariga aichorete asaba ibuli bali basireti abana babo 10
nabo igo efamily y'omwana oyo iga ore konacherwa egesibo na barabwo nigo bari kurira ekianda gikumi abwase bono baburetie omonachebina komororera amabera korende omonachebina oyo onachetekine gwetera senchera yekerero gose vajo korwase kegambero kia Kajiado High Court niga atebete bono mworoki woyo nigo agoche gosibwa ase miaka 5 erobosio abwase atebete ngagesibo nkeiyo gosekera che kuirira amagima y'abana bari bakwete airane asengencho bayikire gokwa nagento nkeiyo bono kirakorwe kerwe egesibo egetindi abo bona samosibete miaka 5 erobosio abwase abibuli banyalko bakorera pamoja na abibuli bari babo basireti abana babo asegekore kyumurira se skuru ya Moi Girls nigo bono batebete no bono bataisanegeti abwase batebete ngochikogenda bali ase appeal eliogocha kuona cha osegwa appeal ekineki kiabo gati abo iboli Florence Agoswa oyo lenge mamo mwabo omwana Mary Mokaya uyo nyatko bakagusire ubugima gwetera senjira y'omuriro ase school ya Moi Girls. Dogo skojibosyo bona sikati the standard nigo nande nigo mono emorekerete mono anene daraja ya Sensa Mary county ya Kajiado yanyarage kwagachu gwetera chiringi chimilioni 100 yamo korende nigo igeteka buneka ekolengana nembule nyingi gotwa Sensa Mary yairera aba menyi gotatwara siba gwetera bona nda amaboli atabwati amachiwa kobori buna ngikirire taracha ikuguno nyembule nyingi kegotwa ngakiyare kuhirira ewike ya muyoka maiga yo koronju gosiyo kwigurubene n'umugabana bwenseme yo odelengu bono abamenyi go baboriri na nkekekirite kolende niko bona abo bisakurwa se county ya Kajiado banyari bagatamuna ya besete yo ya egojugosira karabate no mo contract yo nyarika kwa chepa pare igosira jeyo oso kwa borarobo ni gananda gochikwirana na koyagacha kolende bono abantu abangi ngo bori bari na ya ende contract konyo ya kan nkaina ntibasi gochikuru gochikwagaje daraje kolengana daraje ni getumegete chimilioni 100 yamo kanyara kegwaga chikorende nigo yawete kolengana nembure nyinge yego tu asenseme itaraje nigo yagachitwe eli abantu banyara bagutambuka gocha senseme ya Kajiado amo na mashu korende nigo bono igorobo sombi bwatenere ta senseme yo ekaro yerete buna ngaki batar kunya gutambuka kolengana nedaraje yo negete boigo nigo bono ekiombe ky'abanyanyimbo the National Police Service kyanyalege kobeke mirubiri ya bene rikwena kebuna abantu bari bagosalia gose bagupanda bagubuna chichuma cyegetange oserirwe nigo bono bagukikobe kubyara anekara bone mirubiri ya bekiri kwena kebuna abantu abo ngo bwatu bari boigo serikali ya China nigo bono yaruri kigali bere chigo chikokora surveillance gose chigo chikotumeka aso gwita sensame kolengana nigo bono yairire buna ererigwe abantu nigo besokiri bakare gusali egetange onyoruna egetange gusaliwa nkirira mbakumura ibwenza gateneni okonji chuma gose mental club metal yirira na nseito ya Kenya gasieka egeka kolengana n'abantu nigo bagu fundraise gose bagusali ebintu ebigo bone ekimbekerya abanyanyimbo nigo kyabekire miro bya bene rikwena kibana bali bagusali gose bago bune chichumeji ngo bwatu bale na kweru egatambukero gose kweru kwira lichiko gose gosibwa kasi ito ya Kenya. Dennis Charles mbia mono korwa chinsemo cha Doha ukorero mwanchu muri ase gazeti ya The Daily Nation nelinga ekiombe gya FIFA nigo kia nyartko bakigo suspend nseito ya Kenya maiga ye serikali goswana na mangana yenkoyo kolengana ne kiombe kyo nigo gyatebete buna waswana ni agwa serikali asa mangana yenkoyo akikeirire Kenya ko teneniwa indefinitely eyo minute ngabono Kenya te kunyara ko bage ko gosolia emicheso ya international kulinde micheso ya nkagaiga erana batoko gendra ko gosolia kulinde ntokunyara gosoa ase amangana yechinse cheisiko gose international games waigo yenige koro kebono ngense ya Kenya nabo ekiombege na kigego cha kwa muamaga yo gukora chinkwana ntwarora ekiombege kichigosori ke kanyara ko bage kumuteneni omo president bwensemo ya yenkoyoga Kenya nikimwendwa gikamutenenia tokarore committee ya kiateka ikarosi wayuetenere tamana yenkoyoga ikabono kulende ritukoli goro nigo yabetegesie kebe ekerense ya Kenya yanyatko bakiguteniwa amone kiombe gya FIFA wesomera mango manyanga sababu ninki na mangananda mange enyorere gazeti ya The Daily Nation
page ne ya 50 ne yemo boy ono chokonyana nomoli kwechi kosori Ndizi TV captain 001 Steven Ndema chiko kwerera mange asa mangana ito ya mesa ya mangana maya nene kara chiko kumulekera nera kwerere ningikirire the FIFA ko suspend ko sekotenenia sito ya Kenya so ko chesa chiko sori chiri chisco gono chokonyana captain 001 akwerere na kwere samono aso oboime nduna raito akwere ndiria sama gaseti yiri tukolia lero korende na bokonyorere kopi yao eri bwanje tendo ya ko soma aso boime no bugale na nyaro kumanyana rali ali kreme kabisa kyari ndio twa kuchuteri yone to koteina nyaro ko twaro buririo biye korenda wa SMS ya era mokwera kunya tuma kwetera sinambe ira seskini gora abu boygo na boko tubwatia sensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News pega sensemeri ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News na boko tweet @Ndizi TV News tetorenda somo tumo kegende to kwerana tumaya kwenda SMS ya mangana maya anene asomoro buri Ensakia ono mambye igo toska Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwera chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi Gosori na Steven Ndemo numurubyo wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurworogongo rwugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kiraritu kuri Jumamosi gucakira Ensakia igwika chinso ikomine ibiri cyamaragoba Gosori ime ya Ndizi TV. Jumapili mambia chinsa ikomine ibiri guika chinsa isato cyamambia nigo bono ya muganigwe asumurubyo bwoko motogyo monene umurubyo bwegesinga na presenter vini ekero kwa bokire ni maite na andake obotuko ba umbwarenge
andake kwabwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumuru buriwe egesinga aiga no toko gochakiriyo bwanso basenjera ere engiya kegima amatera yoko moto yomonene amarandia amatera matindi a top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negati yari urabi gukonyora toma yakote byo monene tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochigoro korwekerengekemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekeroto gusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete tware tariki iliyo nyari gunchuria Jumapili yao asumuruburio bwegesinga na presenter vini omonene nerot yeso weekend yetabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayandamange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba hey mwacho muri Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oliye omako kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora gochigoro tokini amaberera inkore trevi intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande manye ngachibandi nchira acheka achinyinge bwaje taliki bwatensa Jumamosi gochigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nande ningageri yabe ne gukorera SMS ito ya mangana mayane ne bono Ensakia bono mambia indego mayina rali ali nategete kuri tukuregoro go ikaboni no kuori kwano nyara kuba mona hinje go ikoma nyirana bakonda gotobwate sensemeli mitandao tonyora sensema ya Facebook tojora Ndizi TV News baga sensema ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News na bago to tweet @Ndizi TV News nekana ngerikia ni go tukere ndikirenza kirida kagwetera asinamba yera screen yawe go kaba mona hinje go ikoma elio na botambiri dariane Brighton Makori.
Umawasiri wejisemi Professor George Mago litukuri goroni gatarete kaunti Nyamira aseskuru ya Sengeramanga asarjete kuroberi gosikurigeria igoro yebirasi bya CBC bigendete kwa gwajo boigo Mago ni gairete bageri habene na kubasabira aborokiwa bonse bari ojokora matemwa ochinga gichingono na kubatebu na mbao bwa kolengana niga matemwa yu arobereri gosiniga matemwa yu ariganirie ari basomire kolengana ni kalenda ya masomo ya nyarete kego chenja. You are not going to slow us down. When the buildings have been completed and inspected and received by us, I don't want to hear a situation where there are about 50 classrooms which are ready and they cannot be commissioned because you have not signed certain papers. I would want this to be taken in the context in which it is meant. That we are not going to be running around like stupid idiots and then you sit on something that will not move forward. Una injira yamo yogokora imechando eri botreniti anene chisegi chenyomba amono gosarwa kumwana munyaroka imeyorongo rwuzi nigobone kiombe kemo kyariganeti ya megirio nabaliki bamangana ase county ya Kisii irikweneke ngaki ogokorwa imechando kugochi korekana ase county ya Kisii molikitu Edward Mumanyi na ikananita sensameyo na otorialia roboti rokubwatia Chingaki ababwatani ao bagenderete kurwania omochando wechisegi cha nyomba nigo county ya Kisii wetere ekiombe gya daraja 2 vision volunteers amo nababwatani bande batwara egekaro nabaliki amangana igoro yogokora obonereri obwo litukolia lero nigo twabwate omoyega twale gosanga amona bararia baito ba Gusii chinyomba chionsi kiri choburari kire Gusii nengane nene twabwate twale kukwanira nigo yarenge igoro ya egento tokorukanga gender based violence na effects ya twalire on mental health y'abantu baito nigo chiamate chinyinge chibwateranirie no mochando yo bwechisegi chianga abo ase ababwatani abo baganeirie kurwania okonengetwa no gwatananwa kwa abantu balia baunereriwe so kurumambia twakwanire asobwagale amangana ya gender based violence na mental health challenges yemo yabo twailaiti mono negento kyo kwerusio bogima naende bono igekero twakolire twaigwananire nga akero abana bako undergo gender based violence gosekere ekere home abanyene umuchi bako na goitana abana bali abake bagukina kuruenke iyo abange babo nigo bakweirana naso bogima bwabo onyana abana bakaba iseke ba experience yobororo naende ba plead bose batwara amarito ataganiri abange babo bachi bayarusia naende karo bayarusirie baadaye ekaro batwalire gesongo infections baadaye ngo chikire chiasalia lirara moli baadaye umwana buno yokwanyora sichinjira kindi takonyora umwana gukora obobobo goika amanganaya aikere omogusibwensi ase obo imegwetera okubwaterana elyo Gusii ekine kebomenyo umwaka ero mugimo 2021 esa county ya Iteye moya nyali bali chache nja twaleta abaga abamurana abagaka bagweita naende ekagera sub county deputy county commissioner bweri ya nyali bali chache agatwale mesangererekano n'abantu bakorukwanga barasa la wanaume abagaka abange nigo batebete ngegento gekogera abange babo bagweita abasubati basoiro bogima bwabo nigo bakaleko bakombea n'abande ngotebya abagaka baminto n'abana bamuranga nyasaye bunaroseti omochyo naende bunatoroseti na mwanya abantu abagaka nabo batenenerete chinka naende nabo bagwenete ko guide no ene chinka buna chikogenda igotiga bae be omoyo wateka up their role in society. Ginko ripotelea egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi. Omoriki obotambe ase wisara yobochenu musubati susani mochache nigobono aganirie okubwaterana gwe serikali enene amo n'ekyengitari ky'abanyene irigokini ebirengo byobochenu asense ya Kenya anene asaba subati barakonyeke asingani iyo ya etwokoboko no first lady Margaret Kenyatta onasara Nyarangi Ontita agotoherera. Without them it wouldn't be possible, so let's make the best of today. Abasubati abange imeyorogongorwa Afrika nigo bagwetera amakongwa mange kebochenu ase omusangerekano ogatano na kabere bwabachenu bwabasubati ime ya Afrika
Omorugi bw'omurai bwense omusubati Margaret Kenyatta naerera gati ebinto biragere obachenu gokinigwa ase abasubati. Symposium's theme resonates with my own experience, highlighting the importance of partnerships and collaboration as a crucial component in advancing women's health. More specifically, how they contribute to access and quality healthcare by addressing the plight of mothers seeking care across the continent. Ona kwanera gati ebinto bikoirera abasubati abange kounereriwa obwene bwabo egento gekoirera obachenu koira nanse. Issues range from showing the highest maternal deaths as well as social injustices such as female genital mutilation, gender-based violence, teenage pregnancies, and early marriage. Kobeka abasubati bosyo na kobali baga eligo kwanera amangana y'obachenu nechinsemo chinde nechigokonya amangana y'abasubati koro Africa amo nensengima. Women at the center of economic development is essential, where women's participation in the marketplace is not only a powerful catalyst to realizing health equity, but also a pragmatic means of overcoming health inequity. Also united in the urgent need to reinforce our collective efforts in addressing the risks that threaten the gains we have made in women's health. Omoliki obotambe ase wizara y'obachenu omusubati Susan Mochache nairali bage lyogo kwanera ali abasubati bagenderete gwetera ase amagimabo. We have the highest deaths of women from birth-related complications, as well as leading incidences of adverse health outcomes amongst our adolescent population, a blot in the continent's civilization that we have painstakingly crafted together over the decades. It is indeed in gatherings like this that we are holding today that we must do a soul-searching, a deep dive that should bring to the surface pragmatic solutions beyond business as usual. Abasubati basikwe banchwe na kwaegwa libaga eliokorwa ebirengerelyo byabo. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Abonjeri na boiga bamenyi kurwa sensemo ya nyantrago ni gobono bale no mogoko anene ekerobono omo samarium ya nyareka wesoki na kubakonya gukonyora amaji omonene usomonjeri omonene Steve Alika ni gobone sokire na gukonya abanyena abamenyi abo konyora amaji buno molikito ndemo Steven ago turalilia. Abamenyi bense moya nyanturage ward ya ibeno nyari bali chache county ya Kisii nigo ba kwa no mochando bwa macha nene mona boncheri be chiro ya nyanturago abwa se kolengana na barabwo nigo yale ko beteri gotarange chikilomita ibere lyo konyora mache korendo moncheri na boigo mwana siasa Steve Arika bakwatira ne kiombe kemo bachagete omubeli bwa macha sokole mege sima sense meyo elyo ko bakonya abamenyi na boncheri yabwo wakera mbiyamano company ya Andrews asogotos lemerege sima ase chiro ya nyanturago nande tukababoli baganchirana kebeku ase memory yomugaka honorable Simeon yacha egera abantu banyikunywa mache biyamono asokwerwa lemerege sima babekire pam nande ikere yekisoro twakira omugambi ito mbiyamono asenge njo gwatokonyire project ya mache abande torwarite chisukari ya mache na tochandegete lakini ando choto igorere ndatokonya akobwa biyamono bana wasara tobwate mbiri ngurubu yo chokwana nabangino bamente gento gekerende tamentere biasara byeito egera toimukirire iguru igotore no moko manne kiagera twareterwa mache konya toko enda sabari entambe riame toboroche one toko gete kiagera mache achire nande gento mona tokoye kenne ngelinanga mwanje motora siriki gwande kebiya ekero chigaria matobe chigukwa machiri chigotoete chinyanya gocha mega mwanje motokonye motoro seri na mache achire oina mogoko manene niga bense meyo bago kerege tambo kireko kumwira limbu ya monarika asoko bogaya ne romo chando yo abona asebo igo bamubolia ko bakonya na kuba ebiriri bunenchereye moyo gweta ko rwaso mugasona boyigo chinga kichiembura
tware gusaba barayi baito oyo minto Steve otokonya amaburi abangina abo bagotwerugo nande bono bachandika abandi abangina konyora barwarite bakwerigeria embura yabaita igo namaburi noro gakio torengereria omogaso embere bito chandete gatwera nimbia mana sama ya gwatokoreire lakini manorengereria abangina abechiro barigererie biasara tobwata tomentere ntolingu kurengana na arika nigo murobiri oyu bwa macho gochiko igorwa bene rituko ryankio na bune nchira ya moyo kumunyoro yo kabeiro mu waziri na boigo mona siasa nyagosira Simeon Nyachae nigo murobiri oyu oraro kweli etali yaye nande togo sabatiga bachi batoigorera amachaya erinde twekonye twanyora twesibia bantu baito ba nyantro baito ba nyaribali nonde bwensi mugusia goteba amache na inyangau yokero monto weta ukanyi naba litukolia mambia twabaliganira mwenzi mobakerori ekero bakurwege simekyo gocha asabana inchi ginko reporter geta Ensakia Ndizi TV Italiane Ndemwa Steven oyo koriye kero kyobo chombe ase bunge yakitutumasaba kwarta barosi omenga nigobona soira se kiama gyuba United Progressive Alliance una Brighton sagini agotoerera ekero bono amatuko atigarete inse yemye mo 55 nero korobo chori bonene nigo bono abanasiasa bagendererete gwesoke na kwebanga bosibo bochori obwo abuwaseri zikori rero yokorige ekero kyobo jumbe bwa kitutu masaba Walter Balozi Makworo arigani wabene asekiama kya United Progressive Alliance Party UPA ekiamara chokorwanerera goso abisi UPA kazi ya haki. UPA kazi ya haki. Kazi ya haki. UPA nko iranderi bageri komwarigania na komutangaza officially une member ya UPA ase okorwanirire kerogo ya kitutu masaba anda etiquette ya UPA kitutu masaba mone ya parosi chambo tubwato mogoko monene igo twachire iga na intwe twasoire imeyesa iga yomogusi UPA kazi ya haki. Kazi ya haki UPA ekiagera number 1 aseki echama gyaito kya UPA tobwende gukibwatera igoro na kugitatera esengenjo buna mwaigure eyenesa iga yomogusi egento gi akabere slogan ye chama cha UPA igego tebanga kazi ya haki. Balozi nigo achika gocheko bakorera egase bamenyi bense meyo abwasa oro kyo gotago kiwo kubora ibwa bono nagoteba chinga kichya basaye kora chaikire ngo sabano koboko komosina ngaki na chirase muraba getutu ba minto monchore buno mujumbo ino 2022 omotienyo nane tare 9 tokore gasi ya haki abarimi baito tobakorere gasi chisemi cheito tuchikorere gasi chinyagitari cheito tuchimokereri chipara cheito na uchumi y'abantu ba minto. Balozi nigo boigachika goche gotara nero maraibwe kyama kya ODM omoskaraila Amolo Odinga aseganga yayo korige kerogo kyo baraibwe nse ya Kenya bakoire bisyo ngogende isikaria nande twagusabire ng'abantu okonyora isikaria bagwanche bunore ari asobore ubore bakogitere erinde na into buno mugusi totware saiga tore togerie none myake gochigocha ntonya gusumo bande mbarenga mu wanchira na komoko boko gakogenda gochizi konyebo getutu chibara chingia basabagi ngosorra omuntu nimbwate egesongo nimbwate nimba kwanire naende no maremu nimbwate nitasimamia kutetea haki iyo mogetutu omasaba omogusiye unyamira county omogusiye ogusi no Kenya mogima asabeta Ingo reporter ya Ndizi TV Eritarian Brian Sagini Isena Aina na kwarania semambi yabon korendege koraga chinsa isano nebere cyangwa sono chikonyonyora manga semesa ya mangana amaya yoni gostavyo nyarago ni ngo gusaba nyarago twaruburirubuya aneka twendeta somurubiri Ensakia saraga kwirana ni ojukwirana no magani aneka tukuri litukoria Friday botambi tukuri munyangongo amwana musiki matera etwarigeri na ngaki arobere tiko chibosio igo tosuka ndoge Brighton Makori.
obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekerwa ndekerene negokurengera chibicha chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asede kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echo chirasorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eliotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chiticho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurubo garali bwensi bukuruwa lya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero ecyukobara enyomba yo gukorera ukobara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwego muno ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya ichuchiaga chirasinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chinyumba icho nigo chiaga chirebuya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony icho chire asukunywirembeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chinyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete
chibwate chingare nabo iguchibeke wardrobes chicho ne chibabu chubwesibiria nigo chibekire tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chochire ni gestimera roro chinga kichonsi amacheni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 niga bwate libagari nene asura nyare gupaki gari yao chinyombe cho nigo chire ase highway ya Kisi Kisumu busio bwichiro ya embassy ubugatagati bwichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 250 253 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Nakufa mtoto ya Pamela Suda na papa Amulioto Sheri Kimula mimi nakufa aninyajo moko mami toyo fundena ahero sana pilirundo gawia nyatijo moka diri laloga pacha jodonga dengo tika yudo konyruok na aniweya uru monda sunge jabata opong tomola toti unanimalisa niisi na wewe milele mpaka kufa unisalie watoto mama na kuahidi utokosa aye idogode monda ketie kone mesa aseko ye inkora teri mosanyola mama na muziki santima muziki bila jasho usiniache nitakufa kilo naponipigia simu lazima nitakuja ukisema nikuje jioni nitanunua chupa mama lolo tupendane mpaka kufa oh sheri mapenzi ya leo naogopa kwanza warembo wangolopa wameweka mitego kwenye mabaha ulo ila ukinitega sitakata nitakopa nitalima mama nitachanga nitaiba oh tupendane mpaka kufa muziki ya pesa muziki bila presha Nishaachana na mapombo za Ashura be hata nafula namba yake nimefuta na kuashua usiku silali naona sura yako mrembo daily natamani kwako ningekuwa visible nateswa na rada kila nikikuona na huyu jamaa
Victim Moisie Mbande Mington Msani Omunyama Producer Flavor Tokoliere sani ya mama sangi Kachoti ge pip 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 Sani ya mama kachoti ge pip Ngotebi ke maina eto wetia Kosange sani jetinko ganya Eto kene yane na bonko gani Bojinga bunobo jetinko taka Onyole na kule njomo taka Kumaete ni bwate pako motoka Nobonde kene na bunko taka Oko nyoro muntata eto tosang Pakoli ebyara birira mage Takwati obosokwa kogomo gima Naiche kumaete nta eto bogima Tokoliere sani ye mama sangi Kachoti gepi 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 Hey Abasaiti gama sangi Iko muiwete Esani ya nekoranye sika Tonye kunetio komo suka Nainde no maite ni gongo tuka Nesani ya nene rongo taka Esibiri ni gera bete Ebisibiri ni nuntegete Nanyore kene nga montegete Nainche kene nga mumanyete Mugo chesa chisese ko baigorera Ebiranya go cheiga ko baiterera Amasakani ya kena sesani ya ne Gachwesike otige go chamuane Tokoliere sani ye mama sangi Kachoti ge pi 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 Obogi mase boikire To basa kobeta boitero bosi Bintebi Tibiri getabu To basa gosange binene bitabu Bikobeta Nabuge na managu Amanagu amaruru Obogi mobo Ebonge nyangagu Kukosuka kego baira mokao Seye keni te buati bosani Bosange sani te buati bomaene Tokoliere sani ye mama sangi Kachoti ge pi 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 Totiga masangi Totiga masangi Totiga masangi Tamu Boisie Mbande Bington Msani Omunyama Producer Flavor Amaru waya Amaru waya Tigentinde Akin tigentinde Tigentinde Akin tigentinde Tigentinde Akin tigentinde Tigentinde Akin tigentinde Uita koranche Ijorie mesa Titaite na jintaite mesinga Sikago chagaki Konya siba Amaru waya mansura chuni na batoto Torabana bali bagweta basongo Wananifanya hadi mina geuza kisoko Ora unakali Kakongita pi Kakongita pi Kakongita pi Ora unakali Kakongita pi Amaru waya Tigentinde Akin tigentinde Tigentinde Akin tigentinde Tigentinde Akin tigentinde Tigentinde Akin tigentinde Ete binto chafange mesa chivesa ni bwate ni kyoganyete Waita korante nkyo tagete Chibeso tete timbwati chakashinkonye Tirire linde ngakana batota obosi tobolya ikende Tinde nabo ebeso mpoli na tindire bono tindo charo kendo
ndochikuno koiba amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde ora una kali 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 Moisembande Ngogo wakiresi miti kwa bogolia Tigaye korenge misiriko Ngogo wakiresi miti kwa bogolia Tigaye korenge misiriko Nigayo kombie misiriko Tigaye washumwe misiriko Korache kiaye misiriko Tigaye washumwe misiriko Nigayo kombie misiriko Tigaye washumwe misiriko Korache kiaye misiriko Tigaye washumwe misiriko Ngogo wakiresi mito taitigo piki misidiko lito taitigo cheki Neba kerensa nigayo kongaine misidiko linigaro Litu kongo itesi mikereze deni obwate to taitiko ngaya Bwate si mionte vito bwate timbwate mochana otoko iguan Bobwa koligerelie si mie koleranda bwate si mionyole kingwate Watemire kombie si mie yane neba ne deni to chunga kane Bobwa keresi mikwa boya Baki digentinde digentinde baki digentinde Uita koranche ijolie mesa Tita ikena jinta ite mesinga Suka kochagati konya konya siba Amarwaya mansura chuni na batoto Narabana bali bagweta basongo Wananifanya hadi mina geuza kisoko Ora unakali ora unakali ora unakali ora unakali Kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita ora unakali ora unakali ora unakali ora unakali kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde ete binto chafange mesa chivesa ni bwate ni kyoga nyete waita korante kyota gete chiveso tete timbwati chakashingo nyete dire linde ngakana batota obosi tobolya ikende tinde nako eveso mboli na tindire bono tindo charo kendo mbogo korante chonkobe to tindire bono do tatale neba getanda ni chendale ngekebeti kakingekebeti okaete tindo chigunoko iba ngekebeti kakingekebeti okaete tindo chigunoko iba Moisembande amaru amarwaya amaru amarwaya Tokoliere sani ya mama sangi Kachotige pipi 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 Sani ya mama kachotige pipi Watebye ke maina eto wetia Osange sani jetinko ganya Eto kene yane na bonko gani Bojinga bunobo jetinko taka Onyole na kule njomo taka Kumaite ni bwate pako motoka Nobonde kene na bungo taka Oko nyoro muntata eto dosang Bakoli ebyara birira mage Takwati obosokwa kowomo gima Naiche kumaite nta eto bogima Tokoliere sani ye mama sangi Kachotige pi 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 Hey abasaiti kama sangi Victor Omwete
moisie mbande esani yane koranye sika tonye kunetyo komusuka ende nomaitini kongo tukane esani yane nerongo taka esibiri nigera bete ebisibiri ninuntegete nanyore kene nga montegete na inche kene nga mumanyete mugochesa chisese ko baigorera ebiranya gocheiga ko baiterera amasakani ekena sesani yane gachwizike otige gocha mwane tokoliere sani ye mama sangi gachotige pi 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 obogi mase boigire to basa kobeta boitero bosi bintebi ibirige tabu to basa gosange binene bitabu bikobeta nabuge na managu amanagu amaruru obogi mobo ebonge nyangagu kukosuka keko baira mokao seye kene te bwati bosani gosange sani te bwati bomaina tokoliere sani ye mama sangi gachotige pi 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 mwancho murigeria karo kwarorire iga ikine kiorokererio buna twachakire omoroberio bwokomanya esabari yo materi tugiga se studio na lero igonka bwate the tall guy noro ja senga karensa era sakari goroga ari kurende nero tubata se ensemo ya bono iga ekera ikira se studio nachi kutumanya ngera ningo lakini akaro kwigura mangana yo masangi emesdikoli asebali abanchi bo muziki igo mwamanyire nga ningo orase studio tintagete ko mokwana no moroche komwandeli baga egere introduce egere tumaya kumanya nga ingo tukabwaterero asomorobelio bono mambia kento koragiuka no gutume comment yao wetera se namba SMS era se TV yao gabwo enambe yo naboko yotomera wetera senjera ya WhatsApp tibwe bakoenda gari YouTube sensemo ya Ndizi TV News nekarwe kirale kara subscribe kwanza egero mako so ase familia yo otobwate ni gotole gari live nensemo ya Facebook na otole buna Ndizi TV News buna botambe karwe kirale na boko like na boko share egera kiru montaña ro bwansu bobono mambia karo tobwate the hitmaker amo hitmaker ya masangi igaiga studio kuchara totabinge kininki korende one on one Inkoroje. Nimoroje gaiga na injira moroje nani na gokire gutwara se studio litangane karibu sana. Asante. Nero Ndizi TV obwansu bwamagusi orocha matoke gali abuna tobete ngoko anderimo. Ogosoka magani ochaga ga lazima ari obwansu bwamagusi bwetera litoke. Bono buna tuguche twakora michinde buna okora tokora ebintu nabo tukubikora rero. Gotumanya ngaya ningo ekero tuguchaka interview na linchagete ontabia ningo seinonkai egero mutegereri no murigererio ryo kurigeretie amanyenga kai amasangi ya no yonsa moino jimbugete garure Southern Sudan no yo madaiga karibu sana kabisa yes buna moigure tuguchakera buna alisema lidana bakondo kama lidana ali asoma mpesa uzina jaka yo basani bado chakera malieta kabisa omego tutebia yuan yes malieta ngoro ku Victor Otongo Onguti. Ainara malieta kutumia kabake mpesa. Kutumuna one babu malieta kata Victor Otongo Onguti. Seitere ga nyancho nyasancha. Nyancho ga nyasancha. Nzamo ino. Aiga no kwa tambukira kuruwekira. Atambuke na kirime nyomba. Karibu sana. Bona na malieta yanga tunatumika sobo sani ngoro ku Victor. Moisie mbande. Ainara malieta ingweta kerase media na osibyo kwa YouTube kerase na malieta Victor Moisie mbande. Yes. Victor Onguti aka Victor
nero le gase studio korunza anza nyanjo anje Nza naka nyanjo. kurkurwe berege mata ali me ya South Mogirango. Ndio tinyanjo anza. Karibu sana. Kabisa. Bana tutebi Vic Young, I mean Victam. Yes. Moisie mbande. Yes. Nka yeso mete wocha singe nchunguli bado ne skuru ra nyoro. Askoro masomo to korde kolende. Masomo na nyecha kriteria samete primary Nyasancha. Nyasancha primary. Ngakora kana korde na na ngorte class 8 ko. Ayo mwaka ki? Mwaka ilikuwa 2015 yes. 2015 alikuwa standard 8. Yes. Hey, na wandero mwana mamwancho muligere. Yes. 2015. Umwana kini yobate. Sawa. Anyway, kawanda nga join form 1. Sikuru ya rekodi kunyataro secondary. Yataka na join form 1. Nkarre ndo ya habera kongwake. Nka change nkatura sivanga soma songo secondary. Okay. Kana soma songo secondary na ite school abocho jana roje. Mpaka nganye kora. Umwaka 20 euro jirenga. 2020. Naliwa kule form 4. Alinkola form 4. Elikorane kuchigoje. Elikorane kuchigoje. Na beto waterani. Konto akolete. In fact yo jete na corona ju corona ijagete 2019. Corona jete ko ga sokera niga. Ega go sokera ni go school. Ga sokera ni go school. Kurwabu nga imo kalende. Yasa una kalenga jagwete stegedega. Ngachago no koso binte bimangana amedia kidogo. Sasa ningene to kama masomo yobo director by the way. Niko ninde class. No le class usomera kike to watu beka boro. Okay. Sasa kusomera mangana a director. Go direct yes. Oh. Go direct bono anda cheke go direct. Yes, no le filmu. Yes. Mangana mna ba korno nyene chi michezo bune acting. Yes, acting. Igone director karan directing. Karole mo director. Ai ngona. Koran directing gola na. Ko direct. Karo to kiranga ki section yayi. Na ko direct. Ose to iga do red. Degete. Muna njendo moranda mna korangiri ga ki karibu sana sestru Vikiang. Na kuarga ni enero Ndizi TV. Abuna oro kiri ke woki ana kiborali. Ondro jago tole mabono. Yetora kora nena kwanda ngiri. Na jingchengo na ngiri. Wewe tetea sana. Unajitetea sana. Ungeni direct hapa kwa sababu uko shule. Indi ochageto oboteli uso ndiorochenga nimboteke wakyo kora umuziki. Umuziki onaki joinati 2017. Masongo kera transfer to masongo. Secondary. Actually, chinomo da the music sana. Okay. Na jitoko buyobokana. Na jidani mangana music school by. Obokana. Borete mbuli. Producer ngobokana ubora bwo chama. Kene geza mbokana kwa kande sana barabu. Korwabo. Na go yobokana bayiri mbukiti school masongo bokana sana. Ngwa kachire amangana music mete karotole school wikoso eno nyene music club amangana tubune bisana na azere sana. Lakini bone kabidi na nyore amangana music njiba bwate bone njine ngibune school njimba bwate. Ingirta bane national school. Ni mbukiti bokana ninje dinara kodere nara biro kana bayiwe. Ega se karwa school yoborso se school na secondary. Secondary. Koruga primary na bondo lakini kanyore mete karokole primary ko bambro mundo ko tuwa. Ani kone gete secondary ne gatora confident yo garki. Yo gete na mutu yo bantu. Kina korokoro abo maika mwako yo nge 2020. Nganyoro mundo na Jared Mombinya. Jared Mombinya kama kumugo ko bibokana sana. Mo bugibokana. Akara antali sana bayo na antali titu kana nini mara Nairobi mara nini. Ngata abone ndo njanga kora kaiga. Njanga ko studio nguna abantu bakoigo. Kaende studio. I remember nga recording ngoma rekoro ku network record numu ngwana get. Ya rekoro ku boda munguna kandi pibondo kanya record to cha kotera kotero. Early 2020. Lakini chageto muziki 2017. 2017 ye wana vin jerete yon chance ele. Na bo bwate ke wara kini hito kwa tinjera. Ntirende dejo. Kana so kito so ngoma yu dikai kabika sinya. Wako so ngoma. Mangane video weka to bwa muntu wa konya na ono ya konya ngake yo mnyorte atana simu nyetwara yange shida ko bata kabambe oro kanya ne simu ko se YouTube video kanya tinda imani katiga bana ngabiri wono bwate ngoma lakini ngarte indicate oso gatire ore audio yes indicate ngese bana boda alafu gacheka ikera nande nkaye to mari mase producer yani producer tasira nge ga nge tauniga
ngajana tukasokera ndi birangwat bati birangwat yaro bakanya soke video Ero gwatianire. Ero bakanya soke video Bako ya soke bwangoiga. soke video bwangoiga kurabukara ikiro mwaka 2020 okayumba yumba okakanse kobona 2021 mwaka wa 2020 2021 kera sota tujage tubona safari ya masangi na lingi chite masangi tokasoka buna na audio muntu agankonya rende muntu kuna Jared yara mumbi nyarende na ngonya tubuna ngonya ekabidi na nyara kosoke video na wibuli bana bagankonya kidogo tukobota no mungono tuate nere umunyama tukasoke video ya masangi ya masangi ya masangi nere video ntagani tuatanga tukasoke kayo nga yuru siti bitoki anye boda boda kanye gwateri na kuruma ga 2020 lakini ukayetigo gasoke ngatiga bona limwe dege kana muntu kwa ona wedere steps ukera asito kurambule perengereri na wege tenga chaka ona ongo sogo chau maite bunandira bogwasa no chau no bogora gasiende yonse onyore besa kabidi tukaligali tukanda na studio ya Frefa Studios tukagamba nero tukagambede akada baliki style gete na jemba support na tujite Frefa Studios akatarekodi ngoma masangi tukalia besa actually Frefa Studios na ero tokanya by the way una ngoma ya chosoka ere na channel mo ya at least rende na ngete mo na ngete kende na Frefa Studios na ata ni mo mo kento keke video koleki era soka ali sabali wale chake teo paka masangi video nande egasoka 2021 buno mwako yogo chaka iga buno mwako 2021 ni mate masangi tera kwa metenye tera kwa metenye mengi lakini imeshika sana ara agwatire naona yogo gete imeshika na watu wanapenda kwanza masangi ngento madhano mwana mokenyo wako lete from 2020 2020 mwanchu muligeria no mwana moke neria mbweto botambega lakini no mwana moke masangi no manyete ngento kiega na ngikiagera to katera masangi tata ya kende gyose masangi abange nte ninki ndina baba na tinkere tisokoro biega mbangana masana maokoro mi ya kirenge gomo no yiwali baba na watemia ine menga na 90 something na almo Poni ngine tenere. Ana tevinte mwana muchokole vile kanaiga. Masangi nini yongereza ko chune tubiga bare. Tote tuerasa na inje medenga nyito yongereza au tuerasa no mo anju muligerire jibu. Bona sawa bali gerete tiari. Wadega masangi. Story kwanza ko chageraga. Banta bange mbale bonalete onkiresi. Banta bange mbale bonalete no kera ngonya kenyoro gali. Na bonya ora musubati ojire kenyoro. Kera musubati ajire kenyoro. Nenda ikawa nyora musajo kodreki. Osokero egas. Mbale bali barabwate njere. Mbale bakembete no ko asoka. Na pime rasa koleki. Atigara abura pero. Ara sunge goti. Ane kabidi nkachwa kana uri bona njere na kyo jaba igaba. Masangi ngabule kangeresere gocho gocho nakartiki. Mbunarenge. Message ye gacha igo. Kanyore sine na kata masangi finally mbake gasoka bona gaje content ali nda di munyama ngayole kente kinekia to isara samu to shebe ranka to koleki to bodo kiraba munyama no le vegete chi uniform chi munyama no oterte fasi olimo motera como mnasigo moro yes mona to ke nero no mwana muziki yale nero mwana muziki yes mwasometa kama gose ne friend munyama ne friend okay mugasokia masangia ya nanda bwatire buja masangi producer ne wante ingane nkongo akina sinju kwa mera maokoro mino otherwise nkwali weche kwenye manyanga masangi ngentoki na wacho kama kama nda manya nera aronchi na wacho kama yeah bono ugasokia masangia yu kara kanga ali soko kali kwere ndaye chorus se chorus okay naki Tokoliere sani ye mama sangi kachotige pi Tokoliere sani ye mama sangi kachotige pi sani ye mo kachotige pi Motebe ke maena etogwetia kosange sani jetingo gania eto kene yane na bongo gania kochinga maena yune era manyana masangi eto yantigera bonoma
Murigereria nigo tuli na Victam ate bakora kwa Victor Ongoti nere omunyangongo gosomusani ogocha bono musani chipukizi ogendereta gukina bono iga orega iga ase studio ni fact nanda kwiruka nga Victam aka Embande nkongeresa ari Mbande ngento ki neba sinini lakini ngoche zorante so ni musani chipukizi na bogo tome comment ya gwetera se SMS number erega bongo chinde gosoma se keke kerbosio egero moy support agenda gari YouTube na bogo tonyororo na Ndizi TV News aya YouTube na kiyotoka Victam Embande gobono agenda YouTube Victam Embande na Ndizi TV News boigo Facebook na bogo tobwate buna Ndizi TV News Facebook yao ya Victam Embande ataka montongo ya kerale kokoga enchoro chendete Ndizi TV News de Victam Embande keraje wana moto mechi ujumbe echo egera mosiro mosawo yo obwate kewa ya chire nguma ogendreta wetuma ando mwana makera kini upande wa muziki ni mambo mbaya kurende otarante binga Embande ni nini ntata turamye kazi nsomende studio producer kama macho tupatie missed call egera tora katika kidogo tokwira nande missed call nero to kuchakera nga missed call nero nginto kieke Victor mtanga muri goto tantani igo mwanchu murigeria kandani ya Ndizi TV kerto konyora missed call koruga bwasa nsomende studio missed call igo to suka ikaranso ike aiwenka Victam Moise Mbande ngogwa keresi miti kwa bogoria tigaye korenge misiriko ngogwa keresi miti kwa bogoria tigaye korenge misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko ngogwa keresi mito taitigo pike misiriko lito taitigo cheki neba kerensa nigayo pongaine misiriko linigaro litu kongo itesi mikereze deni obwate totaitiko ngaya bwate simi ontebe to bwate timbwate mochana otoko igwan bobwa koligererie simi koleranda bwate simi onyole kingwat watemire kombie simi yanene bane deni tochonga kane ngogwa keresi miti kwa bogoria tigaye korenge misiriko ngogwa keresi miti kwa bogoria tigaye korenge misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko titabie chobwa to kombie simi timaiti bunandia yora chenji ngogwa keresi mito maiti gikyale ne toka negasi jenanyora tingwa kanje simi kimaito kombia bwate simi lotwara chideni na bora nyole ke bwato bokonyi onyole wasoki otware bitoki wange ko bwate simi koranje ne family nyomba na yeganyete kabayo mondo ko bwate simi omwana mpamba siatagete ngogwa keresi miti kwa bogoria tigaye korenge misiriko ngogwa keresi miti kwa bogoria tigaye korenge misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko ningoyo gosero ga kiresi mitigango ngake ngiungoyo arombogo mujorabo na kwa kiresi mingwa bogolia ya koranche na lengange mbono na nyore misiriko akagasi nkaraiga enogende timbwatyo mochando ntebyaye akagasi endugu na kuntagete inyore besa abana basome Ndizi chingombe timbwatyo gochore besa nkoliya madeni ngakane nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko Moise Mbande Binton msanii umunyama Amaruaya Amaruaya
Bakin tigen tinde. Tigen tinde. Bakin tigen tinde. Tigen tinde. Bakin tigen tinde. Tigen tinde. Bakin tigen tinde. Tigaye wachimwe mystical Tigaye myself. kora nge mystical. Nchere tonya kubagira nyisi mothe amware ngange kumbe mware ngange wacha kulenga mystical. Arojo no kuwaka goda itikuye mugi. Anyedigireti afu. Kuma wale haya mwete nare ngange. We tumewajua. Tukoroje. Twabamanyire kabisa. Embande ekeye embande. Yes, embande wono ngintu kike njemete embande ne ritoke. Embande ne yegesukali. Ne yegesukali. Korere na njine embande wono. Yes. Bona liteli embande. Erwete soko na kawete kana bugu na abukwana. Ka chetere na na moroche. Ngatabana njono ikambu ate planje ya soko ngalaki. Onyegendere. Nyegorore buna kai kumuna musiki nyesuki yake. Ngatabona rende nkinda ero ke bona rende ngatabona ka kisoko ka chiete. Na njindi nkoro ka rende mbande rende nkine mbwatie umunyogo yomeli ata ya sokoro. Komba kanya gorore. Ngachaka buna ne mbande garende. Embane ngukire neje sarare. Ebona kero ucho ukine mbande ikigorari no change. Sengeje mbande no chokine ikigorari. Ngigorabo. Digo change ko. Na bongo. Abari konya gutigara mbande konya kokine. Embane no kokine. Konya kokine. Mo chingo no kokine ande bone mbane konya kokine kuro masangi. Emisi dikoli. Na konya kokine gono. Igombia. Ewate banga sukura na rolengo na bwata manyinga yo. Ya mana manyinga. Igota to minuta motel na mo minuta motel. Ona minu bara bale babwate kegune kigosena ebuye ko. Akinko. Inche weka mnande. Ahebuye kai. Kwanza mbalenga mo. Mindo. Mindo mamina akarte gaze. Wasike to bata patano. Abaisi to batatu. Baisi batatu abaisi batano mole 8. Yes. Akomenda tatu mino mo mino 10. Na bato nganigo. Igaza ubonsi pina ebuye kai. Inche weka kana so kire na nyasa anko nyire pona ikirega. Inche ngwa ko muziki. Wa. Pati ngia sana. Pati ngia gosembe. Ngia. Nengia kubanjira ntembi yanko yanda. Na kasi niji ya oro ndio nururu ino mino iga kasi niji ya obao. Ndatayo. Na bwe kaiga. Ndatayo. Iga ben. Mochoma kim. Totai bone go ye missed call. Ndi ku realizing abantu uranga kironyo ende busy igona asimure missed call yao. No taba busy. Actually wanta bange. Banjira kole genteki. Okay. Nchebweka remember lituko twenge asana twenge show. Monta wa kiro simi. Na wangi sarante unorega mundega. Monta wa kiro simi onyaligera liga. Na waro chinayo gwa kapi. Onyaligera liga. Omioti obeka mubuga. Mondo ya ga kiro simi yangi ngatana to buge simi yi. Omuligera ti. Omuligera ti wa pime. Opime dengo gatero oko. Go pima. Ata bana tata aki. Ai, ngati ati ngokuboli nje bona maita ko ndo mangi ata imgresi. Bona ya, akuru mandra wati sababu. Ata message call. Bona chimisi call je seni sana. Chali fika tie sim chimisi call sana. What is the meaning of this? Asinde gabo. Nkaruwa bna content yeyo. Bona. Kaenda maita moment yoro mwana muziki. Okorrento kiriyo kana society ko sia sabantu. Kiriya kora na ikina kyo ruskwasa mi kwasa mi abante. Na ndo sitegabo kana kaisansanti ntobweka ngalike ngome nga jaka kolia kora sima the moment tumepata chorus ya song kwenda hapo cha rogariki na boko move kanyore mizidi kole nkanyora bona lende na njak chole njangara tem na njengo keranda bande simi mo sometimes ta ko moki mata bana ndeka wa gento kelio ya kortali ndona kia koriki na kia ngole irega mata gento no kosokia ngome mizidi kole abantu abange banyanjite no nanye sogati because abantu arenge chimisi call mono by the way. Yes. Na inji tigango challenge na ndo choso kyukonde antumbara bawo kajisimye kubuguri simye aragini yago chanda sana. Ago chanda ngo muge. Na neki na gero ngenda ngo kore kana gera se society. Owa ke simye ko chanda sana. Mondo uchu wake simi. Kwa yora taigo taikende. Kani awa kako babantu akaigo. Gosara rucha ukomarira wa kero maita topogore tini na nini. Nani mbara bali bagusumbua sisi. Tali bonsi bagusumbua. Lakini mbaro. Yeah. Ensema ya bantu mbarora. Bona ko ire challenge amatukarenga ko iganje nyu hotero ko. Amatinyoka to chikoera. Tinyoka to chikoera. Chikoera. Asante sana akoteba Hai Ndizi TV ni Melvo kutoka Rusinga Island. Please nicheze
oyago agusaba gotera kwa Van Boy. Okay, oyo ne ngoma agusaba kurende ugukwanirira gase studio. Akoro kwa ni Ven musiara akoro chinsemo chia milimani agoteba nkwaniri omuisi oyo mbande. Mbara koramo omuisi nayo korunga Victim omuisi mbande. Kako ndangeli kona bonkwacha because neli ari kine. Bako omuisi no aliri. Omuisi Ondo ta konyerangeli gacha kumwaka chingu ndi ngo mwaka omuisi mbanda ko ndangeli kwachera nande. Mbiyamana sana akoro kevo kora chinsema chia nyamache agoteba niko locked. Show iko juu sana, salimia mbande, mwambia ataenda mbali sana na Mungu ambariki. Kabisa. Akolikage gagoteba akoro kwa Linet Osoro agoteba nere bwakire Ndizi TV show inashika sana, tuko ndani matera yua yana maya sana. Tunashukuru, mwambia endelee kwenda mbele. Kabisa. Yes. Bwana missed colleague okwanye ruseti baada ya amasangi. How long ko irete gose ekogera amasangi gwateba ulienda ukaongea na producer. Yes. Ako ruseti wadaro macho kwa mwe bitoki binde baadaye. Uwango bonga nina kiko irete ndoka ukasoki missed call. Kwa kiwango wate process kwa kisagwe. Masangi kera sokete. Ntoji toka so sabali ya amaru. Kama ya sokete amaru rende. To sokete no mete steps. Kera sokete ngatika bono masangi ra birtanga mitenye tatwene. Toka soki amaru. Katoso kia maru toka nyanga 1 month. Misri kolinga nyaka. Oh, iga Mr. Gonere ya latest. Latest bono ya kore ya kumtenye bana era sakete umari sai. Nande mbiyaga ndata kupike ya. Ndo banyanjere no Mr. Gonere kuna ba. Na kana ngwakiro simi ngobolo ya kala nge Mr. Gonere ya. Tidale ka Mr. Gonere. Wana. Bia pigeti kabisa. Okay. Nga kibono roche competition yo muziki ugusiga igabuna twikire ayengo chole nabasani banda bange ngocha bale ko runsegali. Nga kiora kwa negoro ye umuziki mogenderete buna the upcoming artist bali bona mawokina bona nantokina bona by upcoming ye barabangi nando bwa talent chinyingi Tiamba tane bitoki bikobora bitoki bitokega upcoming mo kwaro mara barre to putting mangeto abeke igora kiro monda bitego gotira abarense gosibuna ntubona kona buna chona saini chindense ningaje to gose wana kama tulinse gochole kwarure gorwali mbano mate yekira wana yekire gatiga mo tolense no uri kana sensa ali olega bona go tulinse okay uyomon bona upcoming baye turabangi nande chi ngoma bana bwate kurunse bangu neba bakurubega yane nabange bayewe nande bona nelio ani banda bangire batari support kama ndio ndo sira banda bana bakuru buna ndo kuruzega ngo ikatolega bwase kero kendi challenges mo gwetera buna ino the upcoming kurende tutarika gigabo omuntu naro kuna kubolinga nare na roli katime sirisolire rienda guchia nabolinga no musiki bweka ogokora asibono ega gose no bwate agasaidi aso riswali nari rosa muyaga iga iyo no morigererio obori kore ndatima itinga na akora bwatire gati ngwate banga ne skuru nanda boko mate ninde skuru ko kingo soka na bango nyora mate karole skuru asigete na bengera kwanda na attachment mo so no mwalimu ogo kama kolega turikora ko nyara ko mega ote na bwate ono iga kana ko korona nged abuno ngorusina na kwa jamba kana isanie bese ko rekode okay naro kolikago te banga sara tiga kombia mystical kai naombire mystical boli ni sure bet boy Charles Mose korwalibo rioga niko tuned gotea huyo jamaa mwambie ako sawa na umuulize je na kunywa kinywaji gani huyo Charles Vanis Gesare salimia Victim mwambie ako poa aendelee hivyo au mbali bagenda tokotuma gwetera senchira ya SMS eyuera TV yao na yeto tugo magega tome comment yao ga sivu yu kijana au kolega asingia na ikiagara to murata ime ya Ndizi TV obwansubu mugusi ono Victim aka muisi mbande ama kongunara mu gwetera una the upcoming bali mo mwachakira umuziki bono iga yes naralia mokongo to gwetera mbayemo abakora kodi ogotera
Kosoki bune njere video nengo wa upcoming. Kasoki video mede kusiga kasoki video nechibesa. Ni gasienko. Bona kaon jo terenga kions no de muntu ka king ko nyege ka kina ikera na ale meru. Muntu rabaga tengo ko nyand. Kona boko kanya mpaka kwa kanyora. Ya video no wetoma. Enere challenge tangani banta do kina bono mete taliko senga stwanya tu alikiro. Lazima to to mestari ende to ranyora. Namba ya kabere. Ndo bwana bako soki ngome kweta chire kwa sababu ke video. Na bako enda na one show by the way. Ndunge na korret. Na bako enda show. Waseba korana upcoming by the way. Na bako enda banda ba ko chi performance ba ke show. Para bia ba koranga ni upcoming ekro weekend. Yani ado umete tiana ka into kwate steps. Mbale ba ale goro. Mbale ko enda ba muta korana oyona masangi baterte na one show mo ko ter. Lakini nene unasabanya sana ki. Ndo asina koraki. Kuna gukina. Ndo asina gukina. Nara wikira hapo. Ya makonguna mange anyway utaragendera guchiabo mba abaiga bakinire gose muziki yabo yikire kumanyikana kabisa ngoteba bari nga content yao nero nkubwatiere oya guri bagase event mato ganda oterega ke bintu gete ko legesubono kore kwerende bono bateba nga content nero eko mambo yote kubate content ingia yene mbali babwate steering kulinu bali bagelio lakini karate masana sa content kira kwani gore content tutaraenda sumu timokomo kero bona yekeire gabu ne kero ilme bana kero to jakri to se bar chumo to chak mbarara bindira watabia lakini nowadays ba appreciate chama sangi ngotarere kero ndo inachezwa sasa hivi bona kile ngotara kere mata ona kero so konyora connection a connection nengo ngusana konyora connection na ikere gali otebera ningi wete ko tena bosio iga na kongu lakini siku hizi una brabando ndo mete temo tuna ukina kuna koroleki kuna kumanyekana ole kwenda kwenda bona connection ya siku hizi na ndo chintombi ya vile kama tare connection ucho kana inga aya ngwale ocho wikaga na meno mwanchi muligereria Victim aka Mbande nerora se studio tuma support yao wetera as support community ne no komo moyo gutuma message yawo komo appreciate ne na bakorange gentongo kora neki yabantu mbagianchirane tisiko gigaria tetorenda sense moende ye studio tokoirana ntogendere amono musai Victim orumutambe sana kombwa tukolia rero igonkororeka na kamwana igo to isa gusuka enero Ndizi TV obwansu bumusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono nabukura ry'ubuncholia bwawo asete omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono nabukura ry'ubuncholia bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirangi negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gichigari imeyumu
chukisi gusuba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Weekend tabwa tumuru biurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase barwete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabela ngamo solo tela kisanga mosala rumba mwache murielio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kere chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore trebi ntebi kongwe bintebi bau igwa yemwe ngayeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka nande mari nga chibandi nchira chega chinyinge bwate tariki bwatensa Jumamosi kuchigoro igeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. New Brighton Apartments niki nyumba cyokomenya icuciyaga kirasinchira yekerero kigima nigo kibwate chi 1 bedroom nabo igo chi 2 bedroom imeji chinyumba cyo nigo kiyaga kirebuya ase kikuni cyaye kibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase kisingi cyabo chi balcony icucire asukunyrembeo ekerurigireti getunwa kyamanga chinyumba cyokorara ugose chi bedrooms nigo cyakirera nkinywere chingare nabo igo kibeke chi wardrobes chicho ni chibabu cy'ubusibiriya nigo kibekire tiles na kubeko bokinu bwigoro kigima ase chinyombe cyukire ni guest meraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko asikitangi ayatari ko yaranga kijinde cyonsi uburende nigo bubikire chinse 24 nabo igo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 24 ni gabwate ribagarinene asura nyarego paki gari yao chinyombe cyo nigo kiri ase highway ya Kisumu ubusio bw'ikiro ya embassy ubugatagati bw'ikiro ya Nyamataro na Nyakoe nabwo Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Victor Oisie Mbande Pinton Musani Omunyama Amaruaya Tigentinde Bakin tigentinde Bakin tigentinde Bakin tigentinde Uita koranche ijulie mesa titaike na jintaite mesinga sikago chagaki konya siba Amaruaya Mansura chumi na batoto Torabana bali bagweta basongo wananifanya hadi mina geuza kisoko Orabuna kali Kakongita pi Orabuna kali
ebeso mpoli natindire bono tindo jaro kendo mpogo korante chonkobe twatindire bono dotatare nebagetanda ni chendale ngekebeti kakingekebeti okaete tindo chigunoko iba ngekebeti kakingekebeti okaete tindo chigunoko iba amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde Ora una kali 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 amaru amarwaya amaru amarwaya amaru amarwaya digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde digentinde baki digentinde kuita koranche ijolie mesa titaitena jintaite mesinga sikagochagaki konya konya siba amarwaya mansura chuni na batoto ora bana bali bagweta basongo wananifanya hadi mina geuza kisogo ora una kali ora una kali ora una kali ora una kali kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita ora una kali ora una kali ora una kali ora una kali Onje muligire naende twakwareganire maiga yoko baso mutimo komoke ekero tuli na Victim mwisimba ndeko ruchinsamba cha nyanchwa ekera kare gote y'abantu ngatigatinde marwa yatongandere togukana ani ara wote abantu bagendere gotinda ya mate kigwache na medembo somo stage crap chinyinge chiroro kigwache kwa bakira ngwa metigantinde Wait na bako korega sana. Karo mete we kono na bale na bale bako siba. Bale bako likiabo. Kana bale to ya byo kono bako kibale mesali. Yes. Nigo kwalire tyo karanga no nyina antumbara obanje tegente kana bale butugo bako. Ko balance. Kwa ba. Kero mondo nyora saberte. Aba Kristo ndulende bwato ire. Aba Kristo. Ko bande. Aba Kristo ngo bande. Bueno, anyway, mo jomo le traga en rasara sanar tuatikera challenges ne chinyinge. Ndo bwate chi producer. Bon. Ndo chi producer. Most chi producer chinyinge cha beru na cha baile. Na boko na se producer sara wachi recording ngoma. Tatoli luchali. Kwanda se producer wachi recording ngoma. Na bwate content yere NNSA. NNSA na ndo ratira odero gokoleki. Ogende. Lakini akoba meta na upcoming. Producer koteke ndeke. Karati ke ndeke odero ngorangoki. Kokoruka kuwatere ngokora kinare ndo no upcoming. Na ndebo ne ka kotere producer ne ngiora kotere. Kwa manye ndeke nekebe. Ndeke nekebe. Kokosukali madukabera tato. Koyonga meya kotriki. Yasoki gumo. Yasoki gu. Mwisi mbanda kwa kama je waki. Wa kutenil. Wa kutenil. To korwabu. Piracy. Aserotei. Endele vinge. Ani kusiba ijewe. Kubwatera nango banda ko bora. Nkibono kigwenete ke korwa se sector ya music industry ebintu bune byo mbibororo enki kigwenete ke korwa egere na ino amoki na bono mwiwenga no mora se industry ibuna abantu bande. Pone gento ndatebe na basani bali abane bali baikire. Ndu basani abana banene bamaye kaine kerase. Kamandi bago to bwata ko boko runsega iga. Kende gina ko gosira. Kamandi bago to bwata ntbanche to bwata ko boko bata ga tutare na barabu. Bato sukira into yani bato bwata ko boko. Of course yenga kiawe ke tena barabu baga soko bakame kana bonse. Lakini baba tena bago kina bono. Kende gina ko gosira busi. Igo yani abasani mwensi mochamo abamogo kina mobwatu ko boko na abandi bakire korro mugaso. Nabo njere yokoba nabo gusira mo kora ya. Yo kero muntu tetachera wetachera ko abande. Wetachera nako kom. No kom. No kom sana. No man is an island. Wetachera na ko wetachera. Muntu wetachera ka soki audio. Ka chukwa kana nde video. Muntu abwate talent yo minja. Otiga guchia. Ko stari ko koraki. Tari ko nyala.
Bona tubwatera na rocho wana rocho ga twande Tanzania. Rocho na Diamond ya bwata baba muna isoko boko. Baba Ivan muna yakora na bubisha sana kina Tanzania. Lakini gusi. Kero monda de takole mtabia. Mambi ngoma ngosokera mwenye tegere sana. Ngosokere man. Mambi ngol. Ngo tutiane role ngosokere ngoma mambi. Ngosokere. Asengo tutogeri oregera bantu bakanyerera. Banye kanyerere gusi. Gusi kia point de to kwana na gusi ngi kia baire. Gusi ngi nte kia baire ngelikia. Bona. Tubwatera de. Tokine bono mugusi. Okay. Kabisa. Nambale bakulika wetera senchira ya Facebook Ndizi TV News Jared mtoto wa jirani agoteba what a great show tuko ndani hadi finishing lane for sure. Hii ni Free Friday, naona Ensakia got us ready for the weekend. Yo Jared mtoto wa jirani akolika agoteba nga Ensakia hiyo show iko juu na ndeno bali mewika omoelio. Akolika kaiga agoteba ni Braven Maronga kutoka Metengero, ambia huyo bro so far ndatoa song na yeye. Braven Maronga timaidi sunomu maitra gnotevire bwango igate tekoso ngoma munaye. Sara nimbwate riboli ne rasma okay gochia se oyakobolia oyonshua bet boy akoboli igoro yokomina. Agatebanga arocho minete ni lazima wasanii lazima msonge nywele. Si lazima. Na ndio jali minete. Ukina be. Na wewe kireo. Na hati ngodi kile mwana because ngommente ni ngonyumete katika tingomina. Aya. Okay. Sure bad boy yene field yenga kire monto ekara korra baskali uikaba beke uniform yabo okorra abana muzi abanyagitari orale babigiti cyanga cyanyagitari kwa manyango yo no nyagitari nabasani nabaramba bwatinjira yabo bana bakubeka dread na bakongera buna batagete bana bakomine tuki this is art yani ngeye nensemo ye field yengao abana siasa nabakorra bangente kabisa chisuti kwa manyanga uyu ni mheshimiwa mwalimu karamu yana kubara ko mwalimu karamu akoraga akebona into necho kamabuko amatukali akare necho kakora kanyoro mwalimu abwatata komisira kintimanyeti igore ndi abana musiki na baromba bwate kwende yabo kotali bonse kero muntu bunaranje na banyaronda nkirite bunatete na abantu natole karende na ruyu monda ko manya kumanya mapema no tara ko baeresa bakumanya no mwana musiki yebona egara isi. Asante. Nara kulika goteba kwa Wilfred Omboga kurwa Miriri watching you. Vicky ako sawa kabisa and mwambie aendelee hivyo hivyo. Wilfred kurichinse mo chia Miriri na bakulika igo. Nara utumire gwetera senchira ya WhatsApp agoteba kwa agoteba hello Sarah oyo no munyama toka Mwembe gotia Victim. Yes. Munyama kurichinse mo chia Mwembe. Tuageterera chingome chino morocho munyama piga. Anaangalia sana kutoka chinsema cha Mwembe mbona sana omunyama na birore hata mwana yako ngitapi akongita video akoze akongita yote tako soki mambe normal nere bad no to na no to Nyarangi Ndizi TV aki ika on Friday no to le ma omunyama Friday kara kwana nango igoro yo munyama nere ekegwe kenkaracha agitinga ki inga kimwa chitamo umete gocha goro egasi no muntu goiko muntu no mumaete se chinchira chinyinge sana ekara bango konyara guchaka bwe ko makona kuligiringa ngonda so yase kurendeana umunyama yara mucha agete nere muri okabunaka umunyama nyomba ari sai na ntegerete umunyama no muntu na tereta mata na chakite safari yawe kunyaligereri YouTube na tereta chikenge tonige terende bana chite safari yebana wano munyama turume de moment ro musani ndo musani na moko nyara kubona kumanya nawe Facebook wache page kuna uturumbuka umunyama to tande to merane tenera ku through Facebook tukakwana na samanya gato kwante mapema tukakwana through baye tukwa ndino munyama within no 1 week direct tukamitiro munyama tukakwana tukaorganize tukaisera sanse tukasoma siki na hadi nya sabu na karo muya tukanyano muntu ko kwana nere birengereri yebona tukabwatera ndokaraki tosokia ngome ya masangi omunyama yes omunyama malida na kyagoroka kamiri amaleta mate akimankirezi omunyama akorokoleta mate makoro Brian yeta boronge Brian somebody yani lakini ile ya material tari ya molioka ayo mo karana
Mero mono munyama manyete mbande. Munyama embande lakini ile ya riri Brian Leandro Brian. Brian ke yembande tutumire liete lya bwebire. Yoga wikaga abu no mete ensuno komwa na ako nara igurikira ko teba kwa Kevin Ingeresa korwa miriri embande ali wero mbekire ngome yemo yembande achi chichalo kunyo gocha somo anchu muligerire na chigenderete mpaka tukore mu rubiri bweli tuko lya lero byamano sana asabali bagenderete gutuma nandikara benyo Facebook yao na YouTube rabara nyaro muntu tete baswali subscribe ndara kwanire yana gosingo tanganire ore ngora bono Ndizi TV News and some ya YouTube na bayigo Ndizi TV News and some ya Facebook na njo kwa taka YouTube poko nyana Victim embande Facebook Victim embande kerazi Victim embande yes igo gendera guturikira gigaiga ejine chichi SMS chiko monto moyo nero ranga I'm on the right track that's manebes bebi tokira rombi kongete lakini kuwikira ali YouTube yae kwa like rigali kwa subscribe kwa comment na kwa share igo na lyo musirete nera manikane from upcoming bona be coming Questa raza montato pode na vez kwa YouTube kwa Ndizi TV News subscribe share like comment toma ngai toko goza tu aba bange wetera igo wekera ngade Victim subscribe share like comment ndashukuru yes ona mange abasani bande usaba teli bande karo baguchaga iganonye mbaraendale mono amete Ndizi TV go tuanchite kuba support aba mogokina iga ona bange abamino bararura yabo abange barura ogwachina sana bono ande mbye mana sokondra kurigereria ngoteba bale nonye to wethera linda mange obujambo robo kiaso musiki there's always light nonye ndora ikamutuali obuyabo ke igombororo oratebe gwikera wona kuru 2020 wacha to muziki mpaka bono iga goso buyambororo uchiko chimutuara obuyambororo sometimes kero kwanya romete kiko moskio oitabiru abakonya kwarangi no lesho asekete truesho yumontra bakurusi no kenda kwe kende klyara ruso kwakatana kiko kwachire sho kwachire kuburudisha abantu nabankwa kwanya rukende tru kende ko kwe nakyo gotuma baraki kuna kusukira bono whatever okay na ndo buyambora ko chibosyo ko wasine kuna ukina ibintu nebingi toroje ko chibosyo igo ibintu mbire ko chimutua matunda naro dalgas musimekega na ko yanyora ke ardo osimeka na ati osimekera mampane matunda ngoreto more igo no bosimekete ko na matunda ngocha ngakere agoja omunyama akolika goteba Brian Omwenga yani osekira tabirenga muulize anasau chorus kwenyeire chorus Tinko ba chorus yo mnyama nakiga okunyiri ngakoro Brian Omwenga bono ngitoka gere to mwaka oiga 2022 bado mbono turumatinyo kabere oyo gatatu ochire mwaka oyo ngito expect tukorwa se mbande gose bado ndora kende ngeyo kerenyo njikoni na gochimoto ibintu mbere chakoni sai ibintu mbere chakoni mwaka yara ono mwaka nanjendoje mwaka wa unando jumambi ngosokinde korapo emo so ningo bwato kande yende alafu kurwabo singo machili kone chinyingi actually mwaka oyo embane ngora bale bintu ngongora to ole wika 2022 ko era December 31st ko era iga ebintu byachire mesa mayachire antogende kanyana ikirase kete ewe tokuganiretia maya sana buna Ndizi TV kurende karatu onchi ese monu bwo bariki togotabanga karatu asinjira yo bwenge gento gekeiga to soki yonsirenda antu basima mbika kini karatu tebinga eyiga mo ogochikosokiri tukuri ankyo nkie kwanirete gosenki what is in there ngikere tamanga na kusi enteke twangaine nkuba kunirega antu gasinini lakini mwe gumono kasini nkubationelie kasini gasenjira yo ana ngome ya kusi twagetenche omunyama no kanyoni emwe kanyoni kama komento kanyoni te act monaro wakti sana na jire ngade bayaya kachira sende achino omunyama otatabira Victim no omunyama nkonje kanega na boto amukonyete twikira ngoma yango sokira mambira ndi YouTube yo kanyoni ko beko ono mambiko so akalinde tomera ngome gorokuna ki
ngikiabeire usise itongi kiabeire egakietuangaine usise itongi kiabeire egakietuangaine enda mwamwenyi ngeto chayaine egakietuangaine enda mwamwenyi ngeto chayaine egakietuangaine egakietuangaine tinko bayonsi no gabo yabanye mami singi kiabeire egakietuangaine amna maenaro abantu tuangaine atujui bono no kabwate sababu gocha batwali tukuliangia akoro kwa Lumumba akoteba huyo jamaa ako fiti alafu alipe kesho tutangoja hiyo song sana tena kwa mpigo yakoro kwa Lumumba tumire agoteba mambi ibaganyirire tukiandika ikomi engome ijo igongo chere mambi saa 10 ngomere YouTube akikusi minyoka gali YouTube kigima nyembo no iga obeke notification iri gokonyolinga mambi mwane mbande ebintu ngokubirega ebintu sai bona litoro omunyama ni meze nyombole batabi kurwawe andi kwara bakuneli YouTube yao mweza no kwanyare YouTube yana soga ari Victor Mwembande okonyora ali mbana bakonyora buna masangi na bakonyora buna mystical onyore buna amarwa yes ngo weza kari ko ikire na Ndizi TV News subscribe share like and comment ye the channel to wata kusia konya upcoming artist actually ngo ni mbiyamo ase TV chachire kusiba actually na TV ya ndetire sai live na nengo da mbiyamo na sana Ndizi TV na ndo bado nabo njeba yengo nyokufuatilia Ndizi TV sana mora ligio maete gutatiganje aya ni nko maete nje ndusio ko bano oyo moko kanere sho maete ora jimno ko ligio aya maete na bo ko na no miyama para leta ya sire ndo bado sense na kisagini bonna ndo bado ndo bado sagini ndo bado Petronira ndo bado ndo bado na Sara yokimete bata toigo tima ego kwa manyire no abantu nabange tuwate Brighton Makori ndo bado pant virus moro bilio mara ko banaro korato gaidiali John kibadiano maete ni anko mara lakini meta majeta kwanya kamara anyway answer John kibadiana roli oli magali oli topegete ga no chipiche chuna chimasate no ale gai to kwa ko irande omoro manyari na nda chero mutako boli naki amba de kinanyora sawa yo nambia mwanchu muligelie karogenda takobemea Ndizi TV tole na Victor aka Mbande ose Victor Onguta ekero tokuira na tutare na sengoma turanyegera singiro ni tukule Friday na kitotenere tutete gotena buna mete ya tutete tokole kwere turatenga kidogo kule ndo tutaratenga kidogo nkiura kwanire igoro abantu mbarora karo wasokire gotera bago criticize ayana kyo kuira criticism mwekaro wasokire sene ngoma ya masangi ayo amarua abantu mbarora always very negative bago tanga ngoma yunembe nini na nini hayana kyukwirira akero umuntu ago criticize I remember kana masangia sokata baya bantu mbare arabata kukaniti maya njande naro kwanete nkeke bona oterete nke nande bayewe njani lakini ngosabanya sare nenge kenterete gigasina koraki kigenda to gigasina korogosuki nande one time kapaka nkonyoli ngobolinke kwa kwanete nke ko terete bono baya bantu bange okonyara dimetine kibakolengeri actually na bakwanete bantu ngukona baramangana maki wasoke thari bose bagwita base society lakini mbaka barakoleki mbake bari banchite lakini jengo teba sabali bakasina support ga stokora nyasaya babekora ndaba mentre kabisa na bali na baraba batanchite ga stokora na nyasaya ba mentre baro tingwa sabera mabe asengenje niko bagotebanga kerote geto faulu uiko tu arabasani kulinde kerote to faulu zaidi uiko tu are chiene migo se ababisa kabisa na berego kabisa lakini bora njengo teba sabali bangite ga stokora na banchite ga lakini nyasaya koleki abasese sawa seni boss iko na renjere munda batayoka asante igo no wanchu muri turaenda sasa mwende studio turaranya gara kidogo na nechimechi tigana be kanse egere naritogo katika buja amawocha masangi tuchagira masangi tara masangi ara go da runta to sogedi go tanga na kugo tanga ni kwa to okay no masangi ga yo so wanchu kwa wanchu muri ya tokolere sani ya mama sangi
tokoliere sani ye mama sangi kachoti gepi sani ye mo kachoti gepi ngotebi ke mana eto wetia osange sani jetinko ganya eto kene yane na bonko gani bojinga buno bojetinko taka onyole na kule njomo taka komete ni bwate pako motoka no bonde kene na bunko taka okonyoro monta taito to sang bakolie yara birira mage na kwatyo bosoko ko mukima na inje komete taito tokoliere sani mama sangi kachoti gepi tokoliere sani ye mama sangi kachoti gepi Victim Moisie Mbande Minton Msani Omunyama Producer Flavor tokoliere sani ye mama sangi kachoti gepi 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 sani ye mo kachoti gepi ngotebi ke mana eto wetia osange sani jetinko ganya eto kene yane na bonko gani bojinga buno bojetinko taka onyole na kule njomo taka komete ni bwate pako motoka no bonde kene na bunko taka okonyoro monta taito to sang bakolie byara birira mage na kwatyo bosoko ko womogima na inche komete taito bogima tokoliere sani ye mama sangi kachoti gepi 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 Hey abasaiti kama sangi ikomo igwete esani ya nekoranye sika tonye kunetio komosuka nainde no maite ni gongo tukane sani ya nene rongo taka esibiri ni gera bete ebisibiri ni nuntegete nanyore kene nga montegete na inche kene nga mumanyete obo chesa sese ko baigole ebiranya uchega ko baigole amaru amaruaya amaru amaruaya amaru amaruaya amaru amaruaya Digentinde Baki digentinde Moisie Mbande Digentinde Minton Msani Omunyama Amaru Amaruaya Amaru Amaruaya Amaru Amaruaya Amaru Amaruaya Digentinde Baki digentinde Digentinde Baki digentinde Digentinde Baki digentinde Digentinde Baki digentinde Kuita koranche Ijolie mesa Tita itena jinta ite mesinga Suka gochagaki Konya konya siba Amaruaya mansura chuni na batoto Tarabana bali bagweta basongo Wananifanya hadi mina geuza kisoko Ora unakali ora unakali ora unakali ora unakali Kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita ora unakali ora unakali ora unakali ora unakali kakongita pi kakongita kakongita pi kakongita amaru amaru akongita pi akongita pi akongita pi akongita pi akongita pi akongita pi onkenya manchu muligereria anotole na victim nero konya gontindi ma kolenda bono mambe ntageti ontindi bono ga moronja geteri tuko amagana mangali bosigo manchu muligereria tuwakangambia mana soko gendera kuligereria Ndizi TV karotole nera gaiga live versus studio waigo genda YouTube gali live no tole gigali Ndizi TV news minyoka Facebook gali no tole live Ndizi TV news amanage platform chonsi p no taka komnyoka ulike message wetera senchera ya YouTube ya WhatsApp no gotonyora sena mbeyu era bwese screen yago message yago tumagocha wetera SMS number nere yuyu era se TV yago akarutuligeti gukora victim yes ingoga netego cha gukora collaborate asabasani baito beliro bali gusi ayo munyama na ndi ngoraga ni mwakenere collab no tagete mbarambamba usenga kioro semangana
Mbaramamba. Mbaramamba manyore. Na utokole finto. Gospel secure. Lakini umete mbaramamba ako feed. Mbaramamba umete njira yako enda. Na bakoleta. Na bagukora yonsi. Lakini sahi ni mbangite ndakora ayimbwate mambi era soko no kajono mnyama. Nere mbwate na Princess Sekir. Ndako soko nere bongo sana. Kurwabo. Saba basanya bana barwata ile. Yaro ne basinye koiwa. Yaro ne basinye koiwa. Vani quiz. Na mubwate mama tuko airije nandi kuligiriria ari butambe no mbona nimete na agenda tukuligiriria. Vani quiz wangoiga. Ngora ndande nere. Nande asole boni vani quiz kama ngore nyomba. Pinto na wadoko banga. Mto asine kono kokwane style getegarende. Kwane rangu kibusani uchiari nchuma ndi mosani. Bono vani quiz nyombora otakerete sai. Ngote biga yero ne basinye koigwa. Yero ne gosinye koigwa vani quiz. Vani neto sinye tego to sinye koigwa. Ikwa toire tego sinye koigwa. Bono bwango ya vani quiz nyomba wose saranze. Kwa katolesa. Kwa matabiri wose igwere aigure korugai. Na igu na maete kwa katolesa vani quiz. Kwa ko sistiza wethera se. Yero ne basinye koigwa. Bwango iga. Unera musani mbaje bayo uskore boniga. Na baba vani quiz sai se bale level bale. Na njini basi keto na bana ba. Na bana. One of vani quiz. MC Kudu asimwabeta. MC Kudu na mubwate gane last time. Yes. Abubona njira wa ntondo chibale bare ga ori maega abo wesire kubaikera. Bono njengo teba MC Kudu ufani quiz lakini yara ne basinye koiwa na era collab ntangani jo soka simusani akarteki. Na vani quiz. Ochiren komo yo terta amasikani. Ke kusi kya bere ira twangaina bana bamo. Ndamwa vani quiz. Oigure. Inare go. Akora gusia mete yo soki bambie twangaina gusi na vani quiz na wathan kiki kya bere gusi yeito. Twangaina bana bamo. Igokora rinte ingere common sana mukari gotera. Alafu ana kyoko lika materao. Oko ire karamu kwalika gusago cyumutu kwenda gwatena buna agaiga amangananya gucha kugotera ryoka. So oikolike. Of course yango mana bo oikorike because na ba konde tio cyumutu lakini to kwenda amete kara gotera bintebi no bantu bibeke be liming. Yani be sona na biko sona. To kwenda gotera studio ko na tio bekega. Wekora be kansi kigende ya cyumutu. Oisaransense. Oketero kerosin buno kerosi bange goja mpaka gekoriki kesonane bono ande studio bono na bo kwanda studio gento yokogote na kutenali okobali kerege ndo bono de moment kwa seransire kwa weteire kwa kobekire kwa korangananiri kwa sonaniri onda studio kunolo igomo gima na achire igara yaro iga ngukwana ne mic ya live yes Esbon nyamete na agenda tukuligere wetera senchira ya Facebook mbia mono sana. Judith Hill agoteba kudos Sarah for a great show. Imbande's songs are fire. Wishing him all the best in his career. Yakoro kwa Judith Hill agoteba gusabira maya buna Imbande agoteba utaenda mbali. Agoteba mbia mono Victim ase chingero chiago Juma Korwa Nyamagesa agoteba chingoma cha umbia chire sana. Akolika agoteba nere mili kora chisemo cha gachuba agoteba nga Imbande utaenda mbali, endelea hivyo. Watu walianzia huku chini na ande na boko barora bali igoro gaiga. Akolika boiga agoteba ni Eric Baraza agoteba mumuro yunabwate talent wacha endelee hivyo kolende na wenelete akonywa sirwe amana bagusi bonsi. Asante sana. Akolika nere gaiga agoteba nere Melody kura chinsemo cha nyabogatani agoteba nangalia show agoteba ngwanili Mbande matebi atenda mbali na wate content ambia mono sana bali mogenda gutuma SMS chino wetera senjira ya Facebook wetera senjira ya YouTube na boigo ensemo ya WhatsApp mogenda guchirika na komwa oyo minto moyo ngakeria genda gukora nikia kero kende mwana muziki kiuria sense ito ya Kenya kara oyo ndalenge gavan quiz na atebete ngotebi atebete hiyo ni siri kama ukuangalia hiyo ilikupita akataba nganyoro muntu giti na bakore collab nationally abasani mbaro aba wanene urara tuligana no mwana manyite Kenya yetu ngoga niti gukora nera limo ka utafika huko na mfanya collab na yeye ka gukora na
na tambe sana by the way goikora kaikero monene pub Ya, no talia international tambe. lakini togo kitora ikali Tunechi county ne liora Kisii county ya Nairobi county ya Murang'a no bagutuka korana bakenya bali mbora tore kegabu maite ga saitore nisi saitore mpaka maite ngisotile no mogere mate na ntino bagusi kitore kegabu ya sara tu kenga kenya sara tu anjero pete ni kwa neema ya sara tu kenga keyo njeti ngochi kuna kotara tambe ngosika mate bagere mate turaenda no tile kwanza penda sana Otile Brown nere okoteba ngoyo ngise komanyora nabonda igubya naboko feel yes Otile Brown ngotara ikwa yego ko kabisa nande nkiye ko yorocho Otile Brown ayu Osene njera ko banga muzika ma kwancho umuntu asengenja akora ibintu byaye nganje tempanda asengenje mistari yakuruta se amatera anyway otebiro Otile Brown naboranyole ga kurigerite ma tentore kerase kurigerirwa turi buna bono Kisumu ada wabuna abantu baito Kisumu ada era abantu baito ndakira ki abantu baito kibara abantu baito nando metene era bolondo che chira sache chiru Mkwani rangi uswele roma tegu usi yes Otile Brown mahali huko naomba tu siku moja nikifika hiyo time Mungu akinifikisha kwa majaliwa ya Mungu tutapiga collab mbaya moto fire by fire wana nka yuro chobo omasikyo gusiasa matukali bosyo bono utigo yo gubwika bali mora upcoming bali bara abanyangongo in general nonye n'abatera bali bagotera muziki wa gospel mwensi pia abateri bagusi kayoro cha abateri bwito wagusi boraike amatukali bosyo anyway lakini bono sikore gusiboniga gusiachire bayenkuma muziki bonto gendretega madekale karabanda bange mba gategere muziki gusi lakini muziki bono asoto gusiga sikuzi kerege korteki ekere bya lakini bono myaka yabo siboniga gusibana panda bana bayewe gusiga nyara achira tambe kirenge ndakare kionde shwa anando ne tabanje lakini gusi yakonera tambe ya kodire ya temi no mwana gesekere gusi asokire ne competition no isikorigeri no ne competition etokoro eko bidu na ngo etomatore na nyasaga kubatisa kuwatesa lakini gusi yonsi yasukire yes kero kandi nguchule kwa nani namba isi mia wande bagateba ngatiga Vicky Victim ato namba yesimi na nechi account chia echonsi yagaratunyare kumusira gwetera ase ogo subscribe na gukora kindi na bagoteba iga nguchule kubaye namba kero kindi yesimi osina no bata machika o na rota na namba se sababu chia na ro kwa na linda se sababu chia amate turi nambe fani sinyingi no kurus na ro ranche ko support steady endurance na bago support yes bono namba tebwati bobe lakini rende kero ko nambe ngonya na be ko register get na bo contact WhatsApp na magwana WhatsApp at least no na nchekera na so kire gete kaina lyo kumana ki Victim Makori otareka YouTube notification kwanya na be kino link status kende na kende yes ona boko yerubana bono tukora chakara YouTube kwa YouTube Victim Mbande o subscribe kwa sini support entangani okwanda FB Victim Mbande kera sani wene Victim Mbande alafu kuwacha namba ya simu ya 07 22 42 10 81 yes irolire 0722 42 10 81 inarango tumeke namba WhatsApp text no bya chitingangete yes nande anya gutuma kende amalia dago jam Victor Otongo ine onguti ko gutuma kena one bob Victor Otongo onguti ine ro kwa vegetarian senga chinga kichito chiariro manchu muligeria enkwana yao yo moelio uchia sabaligeria so muligeria Ndizi TV gusama shabiki yao ande nabagota ino nawe buli bawanye kwa bataingo chora bakwani amashabiki yonsi pia Ndizi TV na bari fans bana bari skali mamio minto na bana ba minto kabere ba digerite sibare ngote bambia mono kendra ko Ndizi TV as TV akotokoja bana top upcoming artist actually net TV ngia na ndengore ni mbia mono na ikireme gaiga kendra ko fuatio morobero Ndizi TV Ensakia na Sara Ontita na Brighton Makori yes na John nero tobega na John no to morite ko ruwa ona mwandra ko bwati Ndizi TV wansumo gusi na Red TV to anyore gusi akora kiko konya upcoming artist
na bari ma fans bari sko gari ko so YouTube search Ndizi TV News support umete ino jira mu supportan ukira Ndizi TV News ya ko ligere gweta ya karetali ekengera ali subscribe or like share comment ko ikezi Victor Mwimbande do the same ndagete munangani na bari bari skaro fans na bakoni ni mwenzi bari babiri bagufatira umuroberi otorera na Ontita batayambia mono nyasaba seseni na bari bana nyasaba seseni simore. Yes. Asante. Mbia mwana so wikase studio na ndekero kende to cha ukurangeri wanfanyore chingoma nyingi video chu. Wana kanya warana itere chingoma ndi ko wanzingo janjire naji ni chingoma seto. Next time kiko jamya kega na naji ni chingoma na isana ko chigoro. Lakini by Friday ngora ranch tora ya mwa na. So kere mambi. Wani ko so kere lakini ngora nyelo tora Ndizi TV no ngo bera ndiko sko. Iko mwanchu murigeria nero yuto bata seri tukulia lero ali tukulia juma ekero to ikire omoelio. Kurende mbia mono gwasanga kurigerire gwetera YouTube, Facebook na wetere TV yao tugotebanga mbia mono sana sekera rituko gotoi support igana ritukorete mwanchu murigereria ekero tukorete nturi gukora iga kawaida muna butambe ubugete ngango soka turi guchia iga ya weekend mango chere tukorere kurende nche kuruga se studio se ngencho yoyo minto Brighton Makori nigo tokumera na ndeli tukolia Jumatatu asomoro buli Ensakia ekero tokwanira siasa na magenderero tibwe bako bameya Ndizi TV nero gwansu bwomugusigo ikachinga kichinde nyasaye akolende kolende twira na se studio minto kabatia to engoma tukatike vilivyo etogosalerio meso wana tinko ganya etokene yane na bongo gani bojinga buno boje tinko taka onyore na kule njomo taka komete ni bwate bako motoka no bonde kene na bungo taka okonyoro montata eto sang bakoye byara birira mage moisimbande kwa goma naiche komete ntaito tokoliere sani ya mama sangi kachotige pip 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 sani ya mama kachotige pip ngotebye ke mana eto wetia osange sani jetinko ganya eto kene yane na bonko gani bojinga buno boje tinko taka onyore na kule njomo taka komete ni bwate bako motoka no bonde kene na bungo taka okonyoro montata eto sang bakolie byara birira mage na bwate bosokwa ko gomogima naiche komete nta eto bogima tokoliere sani ye mama sangi kachotige pi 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 hey abasaiti kama sangi ikomo iwete esani ya nekoranye sika tonye kunetio komusuka nainde numaite ni bongo Victor Moisimbande ngwa keresi miti kwa bogolia tigaye korenge misiriko ngwa keresi miti kwa bogolia tigaye korenge misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko ngwa keresi miti taitigo pike misiriko lito taitigo cheki neba kerensa nigayo kongaine misiriko linigaro litu kongo itesi mikereze deni obwate totaiti kongaye bwate simionte vito bwate timbwate mochana otoko igwan bobwa koligererie simie koleranda bwate simio nyole kingwat watemire kombie simie yanene bone deni tochonga kane ngwa keresi miti kwa bogolia tigaye korenge misiriko ngwa keresi miti kwa bogolia tigaye korenge misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko nigayo kombie misiriko tigaye washumwe misiriko korache kyaye misiriko tigaye washumwe misiriko titabie chobwa to kombie simi timaiti bunandi ayora chenji ngwa keresi mito maiti ngikiale ne Victor Oisiembande Bington
amaru amaruaya amaru amaruaya amaru amaruaya Tigentinde, fucking tigentinde, tigentinde, fucking tigentinde, tigentinde, fucking tigentinde, tigentinde, fucking tigentinde. Uita koranche ijorie mesa titaite na jintaite mesinga sikago chagaki konya konya siba amaruaya mansura. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurendera chibicha chinkia nabwo igo chinkeno nukukigima nabwo kutonyora